Mal, mal, mal mi di̱i̱t. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Welcome, welcome nɛy ti naath. Hey, nɛ. Yeah, welcome. Mal mi di̱i̱t. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ yɛ ner yɛn diaal. Ɛn malɛ. Cɛ yɛ ner yɛn nɛy diaal ɛ tɔ. Tëëkɛ discussion mi banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Kim Kiir la aat kɛ ɣöö bɛ ben. Mi cɛ ben. Okay. Kim Kiir malɛ guic ɣöö deri ben wala ci bi ben kɛ ɣöö la aat ɣöö ba ji̱ jek. Cɛ yɛ ner yɛn ɛ tɔtɔ. Cɛ yɛ ner. Ya, tëë ram mi go̱o̱r nɔɔndɛ. Kä ram la bum wä bɛ ben. I don't know why. Please, Kim Kiir. Go̱o̱r wä bi on kɛ pɛth kɛ ɣöö ci na bi jɛny kä dɔ̱ŋ ci bi rɔ bi luäŋ ɛ ben. Tëë dämandan Kim Kiir, jɛ ram mi go̱o̱r tëë mi bɛ bɛ lar. Mɛnɛ jɛ guic ɛmɛth. Mi bɛ rɔ luäŋ ɛ ben, rɛ ba aat kä jɛ ɣöö bɛ ben. Ɛni banɛ wä ko Kim Kiir nin tëëkɛ ti derɛ bɛ lat, tëë ti derɛ ben bɛ lat kɛ cieŋ ni diaal ɛ ti. Topic ɛ general discussion. A general discussion kä inɛy diaal. Ɛn general discussion Ram mi dɔ̱ŋ kɛn a liŋ a gɔaa kɛ ti ŋuan. General discussion ɛ ti ŋuan. Diri raan ben, diri mi guic ji̱ bɔ, ala ji̱n, diri yɛ bɛ lat. Diri bɛ rɛ nhial, mi go̱o̱ri ben. Mi tëë mi go̱o̱ri la ji̱n mi guic ji̱, mi guic ji̱ la ji̱n, diri ben, diri bɛ wanɛ ma guɛy yɛ la, dee tɛnɛ. Manɔ mi cɔal i̱ general discussion. Tɛrɛ topic mi topic in dee bɛ lat dee Akim Kiɛɛr. Jɛn tekɛ ti guicɛ ti dee ben point out. Mi rat diɛn. Diri ben kä diri bɛ lar mi guici ala ji̱n. Ko ɛn raan tëëkɛ mi guicɛ. Mi guicɛ ala jɛn. Ala wä, ci wä kɛ acting chair person, acting chair person duŋ IO bä. Wan mi dee raan bɛ ruac thi̱n. Dee raan bɛ guic, dee raan te mi dee rɛ ri thi̱n. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r wä di riet kä wä ci wä kɛ jɛ kä US. Kɛn ta̱a̱ nan min gak kumɛ South Sudan ni ŋucɛ wä. Nɔmɔ, mi dee raan ben bä diri bɛ tɛmɛ diri ri thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn wädɛ gɔaa kɛ kɛn nɛy di la cual nɛy di te dɔɔr. Kä jiäkä kɛ kumɛ mi te rɛc ɔ. Kɛ ɣöö raan la guic, thaban in tuɛth yɛn guic kɛn jɛ ci kɛn guic ni ŋa̱t ni in tuɛth nɛɛni di kɔn. Nɔmɔ kɛɛl ɛn duŋ mi dɔ̱diɛn ɛ duŋ UN in tekɛ kööbä. Min tuɔk kɛ ŋa̱t, min tuɔk kɛ kumɛ South Sudan. Kä ci gal, kä ci UN lar ci nɛ bi jiɛɛn. UN kɛn ci nɛ bi jiɛɛn. Ji̱ UN kä kööbä ci kɛn lar ci kɛ bi jiɛɛn. Ca kɛ jiö bia jiɛɛn kɛn ci nɛ bi jiɛɛn. What will happen? Ɛn raan bɛ te. Ɛn mi guici nɛ question te mi yɔl general. Bi guic min lat mi guici ji̱ raan ko raan te mi la ŋäcɛ la jɛ. Ŋäci nɛ kɛ kɔ. Hello. Mal. Makuar. Mal yɛn. How are you, Isaac? Mal mi gɔaa. Uncle Isaac, how are you? Mal mi di̱i̱t, jɔwdɛ kuiyɛ. Jɔwdɛ kuiyɛ. Ya, diɛw jɛ ni puɔnɛ jɛ wä. Ya, cɛ lɛl. Ya. Wer kä pec biɛ wä guil mi biɛ nɛn. Ko cä bä rɛy ni tɔt. Ɛn wer kɛ wä cɛ ni. Ala ɣöö nɔ. Jɔwdɛ mi kuiyɛ ya. Jɔwdɛ kuiyɛ diɛw jɛ la puɔnɛ. Jɔwdɛ kuiyɛ. Okay. Ya mi jɔwdɛ kuiyɛ bɔ ani di lɛ wärɛ ji̱ yɔ. Okay, wer kɛ wä liɛŋ jɛ. Ɔ, liɛŋ jɛ. No, it's okay, but it's okay. Yeah. Yeah, okay. Ma, bɔ pɛlɛ kɛ, bɔ pɛlɛ kɛ ma gadama. Bɔ pɛlɛ kɛ ma gadama, a wa ta kɛ line. Cɛ wä kɛ kɛ guandit. Ɛn ma ji̱n pɛlɛ kɛ. Ya, kuthok, kuthok kɛ tɛn na. Pɛlɛ kɛ. Ya, jɛn, ɛn. Cɛ kɛ wee jɔw cɛ liŋ. And then cä bɛ nhial guɔmɛ kä dɔŋ di join. Oh, yeah, I'm here. I'm here. Di join. Kɛ tin lat di, kɛ lɔ tin lat kɔn kɛ. Daniel, I'm next to him. No, zip, zip. No, zip, zip. No. Di lor kap cuɔ̱ŋ, please. It, Lor cuɔ̱ŋ, please. Jɛn. No, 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 no. Mɛ dɔŋ di go̱r wä dɔŋ di lɛl. Ala wä ma lat di. Go̱r jɛ go̱r na bɛ ŋa̱c. Ɛn go̱r na jɛn, what is the topic? Min ci bi nhial kɛ jɛ. Ta̱a̱ dan, ta̱a̱ dhɔran. Kuɛ ŋa̱c jɛ. Ku yɛn in kɔn in kulɛ bir hat. Kɛ kui̱ dhɔran. Kɛn kui̱ dan in ca nɛ kɔn kɔn nuɛri. But cɛ kac a little bit. Cɛ kac a little bit. But go̱r wä bɛ ŋa̱c ɛn go̱r nɛ jɛn, mɛ dɔŋ di kulɛ wä rɛy kɛ jɛ. Yeah, a lot of the people, right, kä wä ci wä kɛ, Kɛ wä yɛt la wä cu kɛ wä yɛt. Mɛn cu kɛ wä yɛt ɛnɔ. Aywa kɛnɛ duŋ UN ɛ tuɔk kɛ kä ŋa̱t ɛ tuɔk kɛ kä Kobo. Ɛ kɛn di ruac ni. Ya. Yeah, yeah, yeah. Okay. Ɣän cäŋ kui̱ jɔw dee yɔ. I'm going to Richmond tomorrow. Hey, go on, tell us. Ɣän ci liŋ yɛ. That's right, that's right. Okay. Ɣän lɛn a wee dee lat ɛn a mɔ dee yɛ highlight yɛn in kɔn in kula ji̱ media. Okay. Ji̱ ɛn a mɔ ɣän kɛ guecdä. Näkdan kɔn Nuääri kiɛ näk Junubni kɔn Nuääri. Ko yi kɔn bi lar a wun ɛ jɛn when I say kɔn Nuääri kärɔ, SPLM IO take opposition parties ti kɔn. And then ti kɔn kɛ SSOA, and then ti kɔn kɛ Malaysia kɛ NAS, and then ti kɔn kɛ Kitgwang, kɛnɛ tɔ, ti kɔn mi la cɔal a collide. Okay. Coalition, coalition. Ti kɔn mi yal coalition. Coalition mɔ ci nɛy ti ŋuan ci kɔn join. Ca kɔn join kɔn Junubni tin kɔn nakɛ. Ɣän min dee lat gat kui̱ ruac. Yes, for sure. Wä wut kɛ mi la cɔal kɛ Nelson Wiyat. Wä dee kä United States of America. It's going to make a big change kä kɔn. Hello, yɛn ram kui̱cɛ a ŋäcɛ. Kä ni kɔn in tin kɔn in mi ŋäc kɛ ganun mi ji̱ ram mi tekɛ pɔl tekɛ si kä ŋa̱t. Let them know that who ne jɛn wut mi cɔal Wiyat. Kan ni ŋa̱c. Ko I don't know. Kan ni ŋa̱c ɛn who ne jɛn. Nhɔk jɛ Wiyat dee wä kä United States. Kɛ kui̱ kɛ ŋa̱t. But a guɛcdä. Ram ni guɛcdä ma guɛcdä. Ɛn na. Kɔn ya kɔn näk alɔ. Uncle Isaac. Ca kɔn näk. Ɛn ni ŋa̱t tha̱a̱ŋ. Ŋa liɛŋ ji̱ gɔaa. Kɛ bok kɔn kɛ aircraft. Kua kɔn strike, kua kɔn bok all the time. Tell me. Jɛn cɛ jɔɔc, cɛ cie kum nɔmɔ i̱ kɔn thi̱n. Ɛn ni ŋa̱t tha̱a̱ŋ. Cɛ cie i̱ kɔn thi̱n. Ji̱n puɔ̱ny ji̱ rac dhɛ gɔk kui̱ ruac. Kum nɔmɔ ti thi̱n. Mëë dan. Ko ji̱n mëë ti kɛ rɛc ɔ. Yɛn Gatwaŋ ni dey. Kɛ ŋa. Mëë ti kui̱ yɛn SPLA, kui̱ yɛn support. I know that. You guys. Gua wä jɛn bi ŋa̱c gua wä ŋa̱c yɛ. La guay dan ti nɛy dɔr. Mëë na dɔr ji̱n ci lɛt lɔŋ. Ɛna Kuoth arɛ mɔ. Da kɔn kɛɛl, kɔn Nuɛri. Kɛn iŋɛn tɛ. Ala, ya, ruac ya, kɔn ji̱n tɛ. I'm not fake. Cɛ rɔɔdɛ fake. Kɛ ɣöö bä rɔ mɔ guɔ̱r i̱ tinɛ mɛ nɛ tinɛ mɛ. No, I'm not a fake general. Ɛn general bɛ dhɔk mi guɔ kɔn kä thuɔk. Kɛ ɣöö dɔr mɔ cɛ ti thil lɔ. But ɛ täämɛ ji̱n mi dee lat, mi dee lat jɛnɛ. Ɛ dee jiɔŋ ji̱ ji̱n yɛn lat lät yɛn ɛ. Ɛn ram yɛn ni kɔn lät lat kɛ tuac kɛ ciöt Nuɛri ni ciam kɛ ciöt Junub ni ɣöö kɔn ca ŋa̱r ŋa̱r. You guys are doing very good, great job. This is what I have to tell you. Bɛ la tin tɛ now. Ko Kuoth wi̱ny muɔn bay appreciate ti tëëkä. Ɛn ni ŋɛ mi la nɛn tɛn Isaac. Ji̱n hero. You are hero kä kɔ. Ji̱n hero, ji̱n hero kä kɔ. Liŋ in tɛn. Ɛn la lɔcda jiɛth. Cieŋ dan ëë cɛ mëë cɛ rɔ in tɔɔr mëë cɛ mɛ guic mëë cɛ guic pan ŋäc lɔcda jiɛth. Mɛ mɔ walɛ mɛn dan ta̱a̱ thi̱n wiɛɛ. Mɛn wiɛɛ kɛ jɛ ɣöö gar mɔ cɛ rɔ thöp kɛ dhɔran. Ji̱n a ɛ ɣöö jiɛn tëë cɛ lat bikɛ wä guäth ni kiɛn. Ɛ wee nɔŋ dee lat mɔ ɛ dee lat i̱ Isaac dee jiök wen ɛ wee Nelson la wee gar ala wee yɛt ɛ Doctor Wiyat. Right Honorable Doctor Wiyat wee dee kä United States. Ɛn ɛ gɔaa kɔn, gɔaa kɔn kɔn Junub ni gɔaa kɔn kɔn ni kui̱ jɛ ɣöö ni jɛn ca kɔn lat jiɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ŋɛn ta̱a̱. Ram la ram la ɣöö ni jɛn cɛ gɔaa kɔn. Ɛ mi gui̱ni jɛn ɛmɔ. Ɛn liŋɛ tha̱a̱ŋ. Ɣän. That's why you see me. I was very desperate. Ɛn a wä cäŋ ni tha̱a̱ŋ mi ruac kɔn ruac yɛn a normal. A jɛn ɛmɔ ko thilɛ mi caŋ ni pinil te jiɛ. Caŋ ni pinil te ko jɛn. Ɛn ta̱a̱ rɛy ri kä cɛ rɔɔd bi ŋuc kɛ ta̱a̱. Kä nak a ciɛ mar ni ciaŋ. Ɣän a jɛn ɔ cɛ rɛ ji̱ ciɛ te cieŋ ni pinil. Raan jɛn mi ti ci muɔt ti kɛ rɛy ri kä bi la dhim bi dhil muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛ ɛn ta̱a̱ grievance. Ta̱a̱ mi al grievance ta̱a̱ kɛ muɔ̱ɔ̱n ni. Kɛ ci mal nak ɛ. Ram mi jɛn ku wiɛ i̱ ŋu nak jɛ i̱ ŋu ɛ ya. Ma kɔn ni nɛ kɔn wakä naŋ cuakä naŋ kä na a commissioner. Cu na naŋ ku kɛ thil lom ni ti thil mi kɛn la wa ji̱ kɛ mɛy wa ji̱ kɛ mɛy ti kɛn mɛy. Cua wä kɛm ni i̱ ci ɣɔk kual i̱ ci ɣɔk naŋ cua wä naŋ ni cua wä cuɔ̱ŋ pa̱a̱r i̱ wa näk a mac wa näk a payɛ. Ɛ lom ku ti di jɛn. Okay, stop there. Ji̱n ɛn I condemn it. Ni kɔn ya näk kä wä ba bi lar ɛn ni kɔŋ ɛ i̱ kun a wiɛ kɛ wä jɛn ɛn wä Clubhouse cɛ kɛ liŋ. Cɛ wä I hear what they say. Tin ti lat kɛn kɛ ko jɛn kɛ thok ja̱a̱n ŋa̱c thok ja̱a̱n lɔk ci mɔ ŋi̱i̱c yɛ. Yeah. I hear what they're saying. Ti lat kɛ but again kɔn wɛ bɛ kɔn nɔŋ nɔ ba kɔn ŋa̱c da̱k kɔn nuɛr i̱ yɔ bi kɔn jiɛn bi kɔn ja̱a̱ŋ bi kɔn ɣöö ba ɣöö lɛ jɛn bɛ kɔn naŋ jɛn gɔ̱a̱n ɣöö ɛn a ti ŋa mal. Ɛn i̱ wä wut mi la cal kɛ Doctor Wiya wut ɛ kä United States ciɛ duer kä kɔn. Bɛ kɔn free. Ya gɔaa. Bɛ kɔn ja kɔn ja kɔn ca kɔn cieŋ ala ja̱a̱ŋ kä South Sudan mi go̱r kɔn ɛ kum nɔ mi go̱r ɛ kɔn. Let me tell you. Yeah. So go̱r ɛ kɔn kum nɔ mi go̱r ɛ kɔn. Go̱r kɔn kɛ kɛ kɛɛl kɛn kɔn lar ɣöö ni yi kɔn kɛ woc. But 95%, 85% kɛ kɔn Nuɛri mi dä. I don't believe it. I don't believe it. I don't believe me. Kun ɛ tekɛ mucani. Kɔn dhɔ bat dee kɔn ni kul tekɛ muca. Ti ni kɛ ŋu. I don't think that ni ɣöö ni jɛn i̱ ba bin jek ɣöö ni kum ni mɔ ni ti ji̱ kɛ göl kɛ ti thilɛ kɔn thin. Kan ŋa̱c. Jɛn ɛn mi wee carɛ wee rɛn wee Isaac. Cɛn ŋa̱c. Cɛn ŋa̱c wee dee tuɔk. But it's okay. Kuoth la ŋɔak wee no̱o̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ, la wee no̱o̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ cia dee ŋa̱c. Canɛ cuc Ga̱a̱c Tut ca näk jɛ baŋ. Mi a Ga̱a̱c Tut näk ŋuɛn kɛn a wiɛ wun a wiɛ kɛ wun a jɛn ca ma juri ca näk ɔ. Kä Ga̱a̱c Tut näk ri näk jɛ kä mi jal wä do̱l ba bi näk kä mi da cal ŋa̱t wi̱i̱ rurɛ ta̱a̱ thɛc jak ŋuamɛ cieŋ ɛ näk ɛ Ga̱a̱c. Kä Ga̱a̱c ci teni ca Ga̱a̱c Tut ca näk Samuel Ga̱a̱c Tut ca riɔr baŋ thɛk kɛ. Ca kuɔt a den ya näk ca wur ya dhal cuɔl ca näk. Mi a näk ŋu kan ŋa lat bi na bi wiɛ baŋ thɛk kɛ ka̱a̱cni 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 ni ka̱c ga ka̱a̱cni. Kä South Sudan bikɛ pɛn. Ɛn ni ŋɛ da ko kum nɔmɔ go̱r yɛ rim na kɔn diaal. Cien ta ji̱n ɛ dee jiɔn ɛ jiɛn kɛn ji̱ ja̱ŋ kɛn kɔn luäk kɛ ko̱r. But ɛ kɛ kɔn lo̱k kɔn bi kɛn kɔn ku lo̱k banɛ wäni. Kɛ South Sudan. You fought for it, I fought for it. You fought for freedom. Ko mi ti ma kal ni. That time I remember. Mi ti thin ni. Yeah. You fought. You fought for it. Luäk yɛn ɛ ra kɔn ɛ dee te dɔɔr. Yeah, sorry. I'm sorry. Ci lɔ jiɛk. Yeah. Lɔ jiɛk. Lɔ jiɛk. Yeah. And then for sure, ca gaak. But cɛn dee lanɛ. Ci dee ba loc, a loc kɛ Isaac. A loc. Jɛn ta̱a̱dɛ. Yeah, Isaac loc. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ kuä. No, jɔw kui̱ lɔŋ Isaac. Ɛn ɔ liɛŋä jɔw, liɛŋä jɔw. Ruaani, ruaani kɔ. Ci lat kɔ. Thil mi garɛ mi ben dier mi ɔ saskim de cier mi te thin buɔn ta na garɛ mi. Banɛ ji̱ lɔ mɔ kɛ gua̱a̱. Banɛ jɛ lɔ mɔ kɛ gua̱a̱. Yeah. Welcome to team cɛ da̱c ben. Alhamdulillah yɛ ben. Cɛ gɔaa, welcome. Gɔaa liŋ yɛn a. Ɛ liŋ ji̱, liŋ ni ji̱. Okay, kä cɛ gɔaa. Dɔr ca di jɛ mi di ci dun la wä kä pec. Cɛ ruac kä ruac kä duŋ ben a wi̱i̱ yɛt kä cɛ ruac kä, ɛ jɛ ya duŋ ben a wi̱i̱ yɛt cɛ ruac. Yeah. Okay. Hello. Bishop. Yeah, yes. How are you? Gadu mal, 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 mal. Mal, mal, mal. Yɛn thin big brothers. I call it my brother. Hello. I need my favorite speaker, the Kim, like, Kim Care. Yeah, yeah, Kim. Brother. Before I speak, and my deputy, Gadu. Ala, and my deputy, and my deputy kä disability kä UN. How are you, Brigadier General? Yeah, Wa yiër ɔ dieth. Wala yiër ɔ dieth. Hey, no, go ahead, go ahead. Liɛŋä ji̱, liɛŋä ji̱, liɛŋä ji̱, liɛŋä ji̱. Ɛn liwä by professional. Lɛ ram ya lawɛ right. General, General. Yeah. Yeah. General, Commissioner, Commissioner. Dee thɛr ɣöö cɔl ɔ commissioner, dee cɔl ɔ brigadier, dee la brigadier. Ji̱n brigadier, ji̱n general, ji̱n general, ji̱n brigadier, ji̱n ben. Ɛn liwä ni by professional. Thank you. Wanɛ ɛn täämɛ ɛn liwä bi ta̱a̱ IO. Oh, sir. IO, malɛ. IO biba. Yeah, biba. Doctor Wiyet biba. Hallelujah. Biba. Doctor Machar. Doctor Machar biba. Yeah. Ji̱n true. Mäc na loc ko̱r ni cäŋ ya warɛgak dän ni cäŋ kɛ on 3 kɛ February 3. Jɛn, jɛn. Mɛ kɛ pay rɛw mɛ mak kɛ ni Nathir. Ɛ kɔaŋ col kɛnɛ wuri ya dä wä lony. Ɛn ɛ dan mɛ, ɛn ɛ dan mɛ ji̱n, kualɛ mɛ ji̱n gan nuɔrɛ. Mɛ thil mɛ deri lo. Ɛŋu mɛ dee diɛn, mɛ dee nyɔk lo. Former commissioner ni Gadid ji̱ ruacɔ. Ɛn Gadid ala yi kam ruac. Oh, okay, okay. Malɛ, malɛ, ji̱n thi̱n. Lar ni ɛn tɔt ɔ bi rɔɔd kulɛ mu riet thi̱n bä. Jɛn, cɛ liŋ, liŋ ji̱, liŋ ji̱, liŋ ji̱ kuäär, liŋ ji̱, liŋ ji̱ kɔm. Go, ɛ ji̱n my favorite speaker, yɛn ɛ gar kui̱ rɔɔd mi la ruac yɛn i̱ cäŋ la guɔ̱rä in ruacdun. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bay, ɛ kuray. Gɔaa dɔ ci ni dee go̱r dee ni bɛ rɛy ni gɔaa tɔt dee ci kɔn gat kui̱ ruac, lakin duundɛ cɛ ca woc kä pec. Ɛnɔ, kɛ ni kɔn ila na ɣak. So, yɛn a gat duun bi cok, yɛn kɛ ji̱n former commissioner kä Mayan, ci lɔcdä tɛth kä Mayan County. Ji̱n kuäär mi di̱i̱t kä SPLM-IO. Kä ji̱n kuäär di̱i̱t kä SPLM, SPLM-2. Ŋa̱c jɛ ji̱n ci lɛt ɛlɔ̱ŋ. Täämɛ, ka̱n min ci yɛn kulɛ lat ka̱n liŋ. Täämɛ min ci nɛ dee kuɛn ni kɔn kuäär, kɔn ni Chief Isaacs. Ɛ ɣöö tiɛ mi gɔrɛ dee ben lat ɛmɛ. Ɛ liɛŋ ni yɛ, ɛ liɛŋ ni yɛ, ɛ ta̱a̱ ɔ ca liɛŋ ni yɛ bia. Mi wä gua̱a̱dɛ ben ba ɛ cualɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa. Min go̱rɛ dee ni ben liberate mɛ dee ni strike thin mɛ dee ni analysis mi gɔaa dee ni thop. Ciɛ mi di̱i̱t mi tɔt. Täämɛ, ɛn bɔ cä jany kan mi ben kä teteni. Duundɛ go̱rɛ dee ruac mɛ. Tëëkɛ niot mi tɔt mi cä thop cäŋ i̱. Mi cä liŋ i̱ deputy chairman kä SPLM-IO bɛ ben kä US. Ala mi cä thiec. Because what is the focus? Kɛ ben wi̱i̱ yɛ ti wi̱c ɛ wanɛ mɛ. Ɛŋu la focus thin ɔ min ba bi lat. Cä lat ɛ ɣöö nɛnɛ nhɔakä rɛw ti dee lat. Kiɛ kɛl. Ɛn guiɛ jɛ, ɛn dee thiec, cä thiec ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ, den ruac kɛ release kä gat kä Machar kiɛ den ruac kɛ ɣöö dee kɔn moc kɛ logistics. Kɛ go̱r ɣöö den a ruac, den a focus kä wut i̱ cɔal i̱ Salva Kiir kɛ wee kuɛ bi ɛ bi jɛ kɛ Junub. Go̱r cir mi ti yɛn kɛ background yɛn i̱ tɔ tiɛ kɛ tɔn dee yɛr moc kɛ dee kɔr kulɛ liŋ. No, no, gara mɛ tɛ bɛ woc ɛ tɛ kä ŋa̱t dee. Kä ti cuɔm. Bɛ woc ɛ No, no, liɛp ɛ thin, but go, no, dee yɛn tɛ, dee yɛn back. Oh, okay, okay. So ɛn min go̱rɛ jɛ nɛ. Ala question in cɛ thiec jɛ jɛ go̱rɛ bä lat ɔ. Thank you. Ci nɛy ti nyin ŋuan ci kɛn respond thin. Very negatively kä tëë nɛy ti cɛ respond kɛ positive bä. I was so pleased kɛ nɛy tin ci lat ɛnɔ. Especially ram mi ci kuäär, chairman bi di liec kä Canada cɛ a lot cɛ biökdɛ mi guicɛ cɛ latdɛ. Ratdɛ diɛn mi cɛ lɛ yɔtdɛ kɛ ŋu kɛ ŋu and so forth. So mɛn bäkɛ jɛ nɛ. Ɛn dhɔran ca däk kɛ dar ɛ jaŋ. Jaŋ bä lot ɔ ci based on our spiritual in ci kɔn lath wi̱i̱ dan ni Ŋundɛŋ ci Ŋundɛŋ dɔ̱ŋ ci Ŋundɛŋ nyuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ta̱a̱n lɛt jaŋ ɛn tɛmɛn cɛ jɔɔc ci kɛn ti gɔw ci kɛn kɛ lɛt. Ci kɛn kɔn dismantle political kɛ ci kɛn kɔn dismantle kɛ yio̱w. Lot ɔ yio̱w ka tet kɛ diɛn. Kuän wec a tet kädiɛn. Ɛn lon kä power wec ja tet kädiɛn. Kä cɛ ŋuɔt still yet kɛn nɛ understand ɣöö nɛnɛ wec ca lat kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ba näk ni civilian ni kɛ la wec la ruac kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ba la ni development. Kɛn ɣöö bi lɛt kɛ ɣöö ba inhɔk ɛ nɛy tin kɔn la nɛɛk kɛ ɣöö nɛy tin kɔn te rɛy Lɔɔk, nɛy tin kɔn te rɛy Pangak, nɛy tin kɔn te rɛy Ji̱kɛny. Kɛ nɛy tin kɔn te rɛy kä Päm rɛy Gawɛr. Kɛ nɛɛkɛ. Kɛ ji̱ kumɛ South Sudan ci Kuoth kɛ cak ɛn gua̱a̱r nan thil gua̱a̱r di̱i̱k ɛ naŋ thi̱n. Ta̱a̱ tekɛ thi̱n lot ɣöö tekɛ rɛy duëlikiɛn ti ya̱r ni ti kɛn ji̱n kiɛn la̱t ci kɛn kɛ maintain kɛ wee ilɛ kɛn ti thi̱n kɛ kɛn ni wal kɛn kumɛ ni jɛ ŋot kɛ gɔaa kɛ kɛ. Ci kɛn ɛ lo̱k ci lɔcdiɛn jiɛk. Dee wi̱c cieŋ ɛ ɣöö nɛnɛ bi kumɛdiɛn bɛ gɔaa ni walɛ. Lakin kumɛ min te ja̱ŋ thi̱n. Ɛ jɛn ni kɛn duëlkun te ti yɛn baŋkärikun ti yɛn thi̱n ɔ yɛn Nuääri baŋkärikun ti yɛn thi̱n ɔ cien yɛ go̱r thi̱n bia ruac thi̱n bi raan duɔ̱ɔ̱r lar. Biɛt lot ɔ laba wiaa wi̱i̱ carɛ kɛ ɣöö bi yɛ lar ɔ Salva Kiir ɛ kuäär mi gɔaa, ja̱ŋ ɛ kuäär mi gɔaa. Mi ca dee lar i̱ kuäär tekɛ ja̱ŋ ɔ ca thilɛ car ci ni cop thilɛ duel wal mi tekɛ ni thilɛ education ni ca kam ni bɛ yɛ bok bɛ yɛ waŋ kɛ chemical mi ca bɛn kɛ 19. I̱ kuakä la rial kɛ 1944 kɛ Second World War. Ca kɛ woc kɛn ti rɔk in dial kɛ ba jɛn ni ku UN kua UN kua lɛ create for that reason kɛ ba kɛ bɛn kɛn ti jiɛk tɔ. Tɛmɛn ca kɛ luɔc kɔn kɔn nɔ nak ni kɔn kɛ. Ci ja̱ŋ cɛ nyuth ɣöö nɛnɛ cɛ te kɛɛs mi ci jɔɔc kä Sudan. Lakin ɛn ciɛ ran Ŋundɛŋ. Te ni ti kuɛ advice ɣöö nɛnɛ Ŋundɛŋ i̱ jɛ lät ti diaal tɔ. Cɛ kɔn kɛɛs kɛ ɣöö bɛ kɔn moc kɛ lɛm nyɛɛl kɛ. Cɛ kɔn kɛɛs kɛ ɣöö bi ja̱ŋ bɛ riaŋ. Lakin kuay lɛ kui̱c ɣöö ŋu cuth ni ram mi ci ja̱ŋ kɛnɛ bar kä ɣöö bɛ kɛ ka̱m power. Kä dee lam ni kɛ kɛ cikɛ nɛy ti gɔw. This community ti kɔn kɛɛl kɛ ti, they are very dangerous. Ɛ ŋuɛ̈ni Murle, ŋuɛ̈ni Japɛ kɛ kɛ. Kä guiɛcɛ la guiɛcɛ kɛ cikɛ nɛy ti gɔw. Kɛ ja̱ŋ kɛnɛ bar dee rɔɔdɛ cuk lakin gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kädɛ mi ji̱n wi̱i̱ thi̱n thilɛ luäŋɛ ni ɣöö cam ni ŋa̱t bɛ rɔɔdɛ gɔk bɛ ŋo̱o̱th bɛ development bɛ yar. Bɛ system min dee la̱t bɛ destroy kɛ tɛmɛn ja̱ŋ ci dar cɛ wecdan yar kɛ jɛ. So mɛn guiɛcä kɛ ɣöö nɛnɛ mi cɛ tuɔɔk dee wä yɛt bɛn guamɛ. Focus in dee na focus kɛ jɛ ɣöö dee na focus kɛ Salva Kiir. Ci na dee focus kɛ ɣöö Gat Macar ba lony ba release ko a mal in dee Gat Macar release kɛ jɛ mɔ. It still cɛ bä wä lɛt bä. Ko ci kɔn tuay kɛ 2016 cɛ kɛn. Canɛ wä luny raar. Canɛ jɛ nyɔk cɛ kɛn. Tamɛn ci nyan nyɔk lo̱c thi̱n kɛ 2019. Kɛ wädɛ mi wek kɛ 2019 kɔn ci ni lat ɣöö Gat Macar wee yiɛn rɔɔdɛ wee la̱th ni rɔ kä thiec ji̱n. Ca kulɛ recognize tämɛ yɛn ji̱ SPLA kɛ ŋa̱c jɛ kɛ yɛn diaal guic yɛn dee yɛn SPLM-IO. La kɔn a lat ɛn ɛmɛ ci yɛn ci kɔn ni ti la ruac kä ɣöö ci mal ɛn nɔmɔ ɛ yieen ci yɛn ɛ nhɔk ɛn tämɛ ci yɛn kulɛ understand ni ɛ yieen. Kɛ ɣöö ci yɛn kulɛ understand ni ɛ yieen ɛn tämɛ mɛ. Wi̱i̱ yɛn mi cɛ ben ɛ wanɛ bi kɔn go̱r kɔn ni logistic ci kɔn go̱r luɔ̱ny ri Gat kä Macar kɛ ɣöö thil option ni bi kɔn luäk kä luɔ̱ny Gat kä Macar. Ɛ ɣöö kumɛ ba accuse kɛ ti nyin ŋuan. Atrocity in cɛ lat. Näk ni di kɔn la ji̱ cieŋ. Ala ɣa̱likɛ. UN within South Sudan kä Junub. Jarɛ jɔ. Ala wä kɛn ni diaal in la ji̱ wec kɛn diaal lot do̱ luakä ni kɛ UN ni rɛy wec. Kä ŋut ɛ jɛn i̱ cakɛ dee luɔk bɔ dee duundiɛn wä kä neighboring country kɛn ni diaal ɛ tɔ. Ala wä ɛ jɛn i̱ Nuäär cɛ bi exist. Cɛ dör da̱ŋ ŋuan tin dör ti jɛn ŋuan ti jɛn 330 cɛ kɛ mobilize kɛ bikɛ yieth kɛ Nuääri. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn nɔmɔ. Ɛn tämɛ the policy kä ɣöö nɛnɛ kɔn go̱r kɔn logistics. Mi dee UN, mi dee America dee kɔn luäk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣöö dee kɔn jiöŋni kɛ kɔn kuak diaal in la nyiŋ Junub kɛn diaal. Ko militarily ɛ jɛn dee ram mi luäk kɔn ɔ dee mal understand dee duɔr jɛ kɔran right quick quick. Tɛmɛ dee Chinese dee woc kä system, dee jalab dee woc kä system in lat kɛ liɛ dhan. Then dee kɔr moc kɛ friend, dee kɔr luäk. A friend nɔmɔ kɛ only war, only fight. Wä banɛ yieth, banɛ jaŋä dan joc kɛ dɔw. Ɛ jɛn bi kɔn luäk ɔ. Thilɛ mal bi kɔn luäk thi̱n. Ko mal ɛ jɛn i̱ lat kɔn ɛ lot ɔ mal mi thilɛ te du mat, ci lɛ du mat te dɛ di i̱ wi̱i̱ kɛ bridge kɛ yɛn ɛ ciek du. Ɛ jɛn ci wä tuɔk ala wä gat ma car ɛn tämɛ. La wi̱i̱ a ciak ni jɛ kɛ high blood duelɛ. Ala wä cɛ thil way out. Ci way out ni wä nɛnɛ. Dee li̱em ni ɣöö cäŋ in diɛn dee näk kɛ jɛ mɛ ko̱ cɛ thil power ca dismantle. Tɛmɛ ciakɛ ni jɛ ko̱ dee high blood wä nhial. Lec kɛ gɔɔkɛ diabetes wee di ɛ jɛn ti thin. So ɛn tɛmɛ we have to work kɛ wun ɛn ɛ kɔn mi ti ram mi dee kɔn luäk kɛ kɔn moc kɛ gua̱a̱th logistic ba kɔn moc kɛ gua̱a̱th banɛ tekɛ order. Ɛn SPLM-IO mɛ. Ci kɛn ko̱r nhɔk ɛn tɛmɛn ko̱ cikɛ ji̱ diɛn moc kɛ element ti yɛr ŋɔak. Cua nyieeny ko̱ ba gat ma car nɛ gat ma car. Ci rɛ ram ca nɛ ko̱ ram mi ca jiök ci kac raar kä nɛ ku kɛn nak kä to ala riey jiɛn ni kut ɛ wa ci man ni bok. Lut ɔ ci rɛ ram ci li̱w already. Ku kɛn ɛ näk ci kɛn ɛ näk thil mi gɔr kɔn thi̱n. So as we have to work ɛn kum ba jɛ joc kɛ mac. Ɛn tɛmɛ kɔn diaal we have to speak one voice kä wee a luakä ni kɔn kɛ mɛc. A luakä ni kɔn kɛ logistics ba kɔn train either kɛ Ethiopia kɛ kɛ Sudan. Kɛ la banɛ ko̱tɛ, that's it. Kɛn ti diaal tɔ̱ tëëkɛ lo̱c ŋa̱r mi car ko kɛn diaal cikɛ lɛt. 2018 la kɔn nyɔk loc thi̱n ɛ tëëkɛ mal loc kɔn thi̱n ca kɛ dɛk already. Cɛ parliament cɛ moc kɛ ti kɔ̱kiɛn, cɛ ŋu cɛ moc kɛ ti kɔ̱kiɛn, kɛ ti diaal la cikɛ lɛt. So mɛn bi lɛt ɛ ɣöö mi tëë ram mi dee kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r dee kɔn luäk. Banɛ focus kä ɣöö wut ɛmɛ kɛnɛ ciɛ mani cikɛ jiääk. Ɛ rɛwdɛ min bä la̱r yɛ. Salva Kiir mi wa wä joc ɛ ciɛ mani cikɛ joc kɔn kɔn Nuääri. Bi ja̱ŋ dɔ̱diɛn nyɔk ɛ ben. Ba piɛm wi̱i̱ mal kä 2018 bi kɔn nyɔk loc wuurkä. Kä kacdan dɔr kɛ second round kiɛ third round. A dɔ̱ŋ ci Salva lɛ jiɛn ci kɛn duundiɛn näk kɛ kɛn. Kɛ ɣöö tɛmɛ lɛ cɛ min lat rietdɛ nɔmɔ kɛ jɛ kɛn yuɔk kɛ pay wee kɛn pay kɔn ɛ tuukɛ. Mɛ ben ka di̱t yɛ cɛ ben ka di̱t cäŋ yɛ dan. Mɛn kuay lar wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ ja̱ŋ ŋa̱c. Ben ka di̱t ɛmɔ jal yɛ jäl kɛ jɛ yɛ ci yɛn ɛ nɛn ja̱a̱ŋ diaal cikɛ wä niɛn kɛ ruac kä ɣöö nɛnɛ gar wut ɛmɛ cɛ kɔn pal. Ɛmɛ bi yɛn ɛ yan kɛ na cakɛ yɛn kɛ ɣöö nɛnɛ tiɛɛk yio̱w di kɛn kɛ kual ti görä kɛ nɔ ko̱ dee kɔn yɛn Salva. Okay, mi görkɛ ni nɛy tin ci ŋɔak kual Salva jɛ number one cuɔr kä South Sudan. Kɛnɛ nyaadɛ. Lakin nɛy di yan tɔ ɛ wä ni kä former finance minister of finance la Doctor Bak yɛ jɛn bɛ kɛ Uganda. Kap kɛ kɛ go̱o̱c cikɛ ŋɛr kɛ wɛɛr kueth kɛn kuɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ ga wut ɛmɛ cɛ kɔn ku pal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn ja̱a̱ŋ canɛ jiɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. That's my source in cɛ jɛk. Ni diaal wakä nöŋ ni kä Bar Gadhal ɛ ɣöö ci kɛn ɛ dee mobilize ɣöö nɛ dee wut cɔal i̱ Akol Kur dee nöŋ la kuäär kɛ ɣöö cikɛ duɔl kɛ ɣöö gar wut ɛmɛ cɛ kɔn ku pal kä cɛ thia̱k kɛ lia̱a̱. Tɛm wut ɛmɛ ŋuäni ɣöö banɛ jɛ woc ɛ kɔn. Mi wee moc Nuääri ɛ bi Nuääri cop wi̱c kɛ ŋuam kä Jubɛ kɛ mɛc. Banɛ te riɛk ɛn ŋuäni wut ɛmɛ canɛ woc bi kɔn nyɔk ŋot kä power kɔn ja̱a̱ŋ. Ɛn yɛn ni mɛ yan kɛ nɛy diaal ci finance ɣöö tëë nɛy di ci yɔ̱ɔ̱k kual nɔ. Ɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn cikɛ duɔl kɛ ɣöö dee kɛ Salva dee kɛn ɛ woc diaal Akol Kur diɛn ɣöö. Kɛ ɣöö cɛ thil successful mi ci kɛn mi cɛ lat di mi thara mi cɛ ni peace ɛn tɛmɛn Salva mi guic ɛ kɛ ɣöö lo̱k nhial dɛŋ nhial. Kä ca Akol Kur lɛ juɔc raar kä cɛ Paul Malong juɔc raar kɛn nɛy diaal tɔ̱ kɛn diaal cikɛ thil. So the only option ɛ ɣöö nɛnɛ let us maintain ɣöö ban ŋot kuäärkä. Bi Nuääri jɛ ku nhɔk kiɛ dee la kiɛ dɔɔk nɔ dee ɣöö bikɛ kɔn nyɔk ɛ join kɛ ram ɛ niw kɛ ɣöö ram ɛ niw mɛ lot dee ɣöö dɔ̱ŋ bɛ kɔn mat. Bɛ Nuääri wä nyɔk ɛ nɔŋ cia Akol Kur guic kɛnɛ Akol Kur cɛ tekɛ relationship kɛnɛ Nuääri dee na wä nyɔk ɛ luc jɔk. Ɛ jɛ ni lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ kä Jubɛ. Ciɛ ɣöö tëë yio̱w ti ca kual. Ɛ ɣöö thil pek ki la rɔɔda thɔɔdɛ mi cɛ math kɛ kɔaani mi naan bärɔ lɛl bärɔ thɔɔt ciɛ thɔl mi ca yɔt i̱ cɛ li̱w. Bi na ku wiee bi ku ruac ku dee gak kä wut ɛmɛ gɔaa ni ɣöö dee li̱w kɛ ɣöö dee ŋa kuäär jek. I̱ yɔk run nɔŋ bɛ ker bi jiöŋ ni ji̱ ŋak ya wä kä thiec ni run. Cɛ liŋ. Okay. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ kɛ lät tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ nɛmɛ. Kɔn Nuääri. Tha thil option dɔ̱diɛn. Kä guic ɛ guic ɛ gɔk. Kɛ ŋu nɛŋ. Mi ɛ thuɔk ɛ pic ɛn la wi̱c da wi̱i̱l ɛ sometime kɛ nyi ŋu nɛŋ. Lakin mi ɛ jɛn. Kä cɛ kɔn lath kä puɔ̱ny ɛ jiɛk. Kɛ ɣöö puɔ̱ny cɛ kɔn lath thi̱n ɛmɛn ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö thuɔk ɛ pic gar. Ram mi ala lɛr ni ja̱a̱ŋ nyuɔ̱th kɛ ni kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni Ŋundɛŋ cɛ kɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n to maximum. Komi ji̱n wei guic wei nan kukɛ diec mobilize kɛ jɛ kukɛ yio̱w South Sudan kukɛn kɛ youth kɛ mec ti dit against Nuɛri tin hali ti kɔn. Nyuɔ̱th kɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn kui̱ny ni leadership, but ŋäcni we have to kill people. Mi guic ji̱ thil pi jal in jäl kɛ jɛ la wi̱i̱ a ruac kä African Union kä wee ruac kä IGAD kä wee ruac kä ŋu. Ruac la wi̱i̱ a ruac kɛ jɛ nyuuth ni ja̱a̱ŋ ɣöö yɛn thil kui̱ thil mi ŋäc yɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nyuɔ̱th kɛ ni kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ pic mi ɛ thuɔ̱k ɛ pic kä ci Ŋundɛŋ ɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Ala wä cɛ pek dɛ mɛ la raan a lɛt cɛ lɛt kä ja̱a̱ŋ. Lakin thilɛ ni mi tɔrɔ piny kä mɛn tɔrɔ piny ɛ ɣöö ci kɔn mɛt thilɛ kɔn mi mat kɔn duŋ mɛt kɔn ciɛ mɛt ci gar cɔal wi̱c yɛt kä wi̱c yɛt gar. Cɛ jɔɔc kɔn ti kɔn kɛ riɛk. Kɛ ɣöö ciɛ wi̱c yɛt, wi̱c yɛt ciɛ jɛn dee cop ɛ wal kä America. Kä thilɛ kɔɔth kɛ ɣöö kɛn ji̱ kuɔt ti ra kɛ ci lo ŋa̱t ni ti la cɔal ŋa̱t ni tini ka thilɛ mi ci kɛn jɛ kä Junub. Thil la̱t mi ca lɛt kɛ la̱t ca lɛt kɔn kɔn Nuɛri. Kɛ lɔ kɔn gaat kɔn ci rɔ rial kɛ ka nyuur kɛ baaŋ ɛn tamɛ ni mɛ wut cɔal i̱ Guɛt Tut Cuɔl gɛ kɛ ni ka thin gat wi̱c dueli. Ci kɔn juɔc ni kɛ rari. Ci kɔn ŋä nhɔk ɛn tɛmɛn cɛ ben cɛn rɔ dan rɔ alap kɔrɛ i̱ dee kɔn i̱ ti kɔrɛ i̱ yɛ kuäran. Gar guic kɔn i̱ dee rat dee jur dee ti jur mi la nyiŋ duelu bɛ duelu mi ci riaak dueru dee nyin ku ben lat nu bɛ ba nyi cɛ rial kɛ ku lɔ duɔth thin jɛn cɛ diit ɛn duel ku lɔ duɔth thin. Den nyin kɔn ben lat kɛ rat diɛn bi kɔr ku lɔ mat thin i̱ jɛ ram gɔ jɛ ram luth kɔn lo̱k kɔn randan. Kä kɔth i̱ kualɛ nɛ kɔn ci kɔn i̱ tɛr. Ɛn kɔn ni diaal liŋ ati mɛ yɛn ram bi liŋ run ruac jɛ lat mɛ. Ruac ni kɔn diaal kɛ ni di kɔn la representative kɛ SPLM-IO, including former commissioner ji̱n puɔ̱ny ni ji̱n Gatdit. Ji̱n wun mi ŋäc ŋɔak. Ruac ni kɛ ni di ci ben rɛy wecɛ mɛ kɛ jiök kɛ nɛ mɛ mɛn go̱o̱r kɔn thilɛ Gat Macar mi go̱o̱r kɔn luɔ̱ny ni, but tëë di kɔn ti go̱o̱r kɔn kɛ dee kɔn kɛ geny bɛk. Ana focus kä wut cɔal Salva Kiir mi thok gua̱a̱p ana naŋ thi̱n. Kɛn ti diaal te thilɛ mal bi wä kä jɛ as long as yɛn pa̱nykun logistic kɛ kɔn bi kɔn te cooperation kɛ bi kɔn bi ne yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kä Junub. Kɔn ti kɔn kɛ kuak ti dee kɔn kɛ luäŋ na. Dee kɔn mal tha̱a̱ mal, dee kɔn kumɛ joc kɛ kɛ. Kɛ ja̱ŋ ɛn tämɛ nɛmɛ cɛ kɛ kɔk mɛ mɔn kɔn diaal ni kɛ border Ethiopia mɛ cɛ kuk na la ja kɔk raan mɛ ni Uganda mɛ cɛ moc kɛ lɛn. Dhɔran kɔn ji̱ kɛny ni ji̱ kɛny ni gua Uganda mɛ yɛ moc kɛ lɛn. Ɛ ɣöö kɛ nuɛ ti̱ti̱ wi̱i̱ kɛ wä juɔcɛ, wi̱i̱ kɛ wä juɔcɛ bikɛ wi̱i̱ a buny. Bey kam ya guam Pagak mɔ thopɛ jɛ. Ɛŋu dee nyin kɔn thop bɔ? Ɛ human being mi cɛ kɔn kä ja̱ŋ ɛ gua̱l inan dämandan. Darɛ ni ci mi gɔaa gaa kɔn can cɛ an puɔc jɛ lo̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ta̱a̱n lɛt kɔn ŋɔak jɛ kɔn nuɛrɛ ko lo̱k kɔn rɔɔdan la kɔn raandan mi gɔaa mi ti kutdan mi gɛkɛ mi ci lɔcdɛ dɔŋ. Bi kɔn nhɔk ni ɣöö kɔn wi̱c raan wee di bɛ lɛn ni nɛy kä nɛmɛ kä kɛn ɛ rial kɛ ram mɔ ram wi̱c yɛn ɛ wee di yɛn community bɛ lɛn nɛy kä duɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛ ta̱mɛ kä local community ni. Ci kɔn raan ɛ kɔn raan wi̱c a jiök i̱ bɛ ruac nɛy. I̱ run bɛ wä jiökni yio̱w dac fɛr gankun tɔ̱ göörä kɛ. Ko ci yɛn ɛ cɔl bɛ ji̱n kɛ wä cam. I̱ run ɛ wa jiök jɛ ci duet di̱i̱r bɛ rɔ moc kɛ naan ni ɛ kɛn group ti bi ɛ ɣɔr bɛ yio̱w riɔt bɛ community da̱a̱k bi na nyɔk loc bitkä. Cɛ kɔn ŋic ɛn nɔmɔ. Kɛ nɛy bi kɔn kɛ rialikä kɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛ nɛy bi kɔn kɛ rialikä tɔ̱ kɛn ti jiäkä tɔ̱ ɛ nɛy. Ɛn te ɛn wut ɛmɛ ci wi̱cdɛ cor kɛ guay ɛ tuɔk kɛ kumɛ thi̱n kɛ 83 kɔn dhol tiɛn. Ci wi̱c na cor kɛ cär. Ko ji̱ la guic ji̱ gua̱a̱ bi wut thi̱n ɛ ko America ti kɔn thi̱n ɛ kɛnɛ dee Europe kɛ ŋu. Kar ci gua̱a̱ dee kɔn kuny thi̱n kɔn diaal kar. Jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wi̱c ji̱n mi li̱w i̱ ci lɔcdu tɛth. Mun dɔ̱diɛn jiäk cɛ gɔl. Tɛm mi ci raan rɛy di nɛy ti di̱t ciɛ mi ti ji̱n bi cok dup ca wun muk di̱t ci gɔ̱a̱r. Inɔ ji̱n gat di̱t, inɔ ji̱n gat kui̱ ruac dee kɔ loc dee wecdan di pension du di mi la cɔal i̱ retirement du di yɛ wi̱c cam dhɔrun ci rɔɔd ca i̱ lat duel in bili du mi tu ben rom di nyuuthin di li̱w dee lɔcdu tɛth. Kɛn dee kɔn kɛ gɔ̱r kɛn tɔ dee ni kɛ lat. Ar ca kɔn dee nyun ɛ ja̱ŋ mi thɔl lɛn ŋuani. Thɔl ɣöö dee car lat. Thɔl ɣöö dee duel wä lat kä Junub. Thɔl ɣöö dee education dee expand. Cɛ kulɛ kɔak ni mun dhuaaran kɛɛliw mun Junub cɛ kulɛ kɔak. Kɛ kukɛ ro̱diɛn lɛ invest outside of the country. Kɛn tɔ̱tɔ̱ duŋ mi ku Kenya kuak kɔn ku kɛn kɛ lɛ wä ka̱n kä ku Uganda kuak kɔn lɛ wä ka̱n ku Egypt kuak kɔn lɛ wä ka̱n ku Ethiopia kuak kɔn lɛ wä ka̱n. Kua raan la jiök ɛ ya mun mɛ lot ɔ ciɛ jɛn cien tɛm mi kɔk mu duel in tɔ̱ kä America guamɛ kiɛ kä Canada. Ɛn puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydɛ mɛ bi li̱w mɛ gaat ku bä ci yɛn ɛ luäŋ kɛ pey. Ci yɛn luäŋ kɛ pey. Ɛn duel in ti puɔ̱ny thi̱n cäŋ mi ciɛ ku luäŋ kɛ pey kɛ ciɛ kɔk kɛ kac ɛn puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n in ti thi̱n in ti duel jui̱dɛ ca duel a thi̱n. Ciɛ mundu. Ɛ jɛn in dee tuɔɔk bä the same thing, they apply the same kind of concept. Kɛ Egypt dee kɔ, dee apply bä kɛ Ethiopia nɔnɔ. Mi kual apply nɔ. Ɛ jɛn ca nan kɔn diaal. Kua yio̱k wec kua kɛ lɛ naŋ raar kua kɛ lɛ wä lät wec dɔ̱diɛn. Kɛ ji̱n development ɛ ɣöö nɛnɛ mi ci duel mi gɔaa la̱t cien tämɛn kä Jubɛ, ji̱ kä Jubɛ tämɛn kɛn ca dhɔr yɛ la̱t tɔn tämɛn mi juɔc ɣän ja̱a̱ŋ ciɛ mɛ bikɛ cikɛ bi dhil thet cikɛ jɛ yɔ. Bɛ lɔ duɔth kɛ ji̱ Jubɛ ŋuan naan kɛn kuak ni kɔn. Ba state diɛn. Dɔ̱ŋ bikɛ cu jiɛn bi cu te ram mi ci kɔŋ ni rɔɔd mi ci rial rɔɔd kɛ ci kuɛn wanɔ mi jɛn bi duɔth thin. So overall mɛn go̱o̱rɛ jɛ nɛ ɛn kɔn kuan focus kɛ ɣöö kɔn ci ɣöö banɛ wi̱i̱ yɛt lo̱k. Ɛ wi̱i̱ yɛt ti thin. Lakin ruacnɛ kɛ ɣöö nɛnɛ Salva Kiir ɛ cɛk. Thilɛ mi biɛ joc, thilɛ mal biɛ joc mi biɛ luaŋ. Ba joc kɛ ko̱r. Ko̱r ji̱n America ɛ ɣöö kɔn bi nɛ China, ci nɛ China gɔr, ci nɛ Russia gɔr, ci nɛ South, ci nɛ Sudan, ci nɛ gɔr, ci nɛ kɔn go̱o̱r nɛ ni ɣöö ji̱n America ci nɛ ben kut mɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ käm nɛ mal CPA mi dan kɛ 2004, 2005. Ŋun ɛ kɛn. Ɛ jɛn Colin Powell kɛnɛ wut ɛ cɔal i̱ George Bush. Ɛn puɔ̱nynɛ cä wä thi̱n jayɛ kä South Africa. I was there kɛ pay well before kan ɛn lat kɛ pay kɛn ni kan ni finalize kɛ pay kɛl kɛ 2005. I was there. Ni ti lɛ dɛ wä bi kɔn tekɛ mal lɛ ba kam kɔn self determination ɛ America. Kɛ kɔr mi ci Gäräŋ ben lo̱k wä kɛn ti ni bɛ kɛ lat exactly jɛ ni kua Gäräŋ kua lɛ eliminate kɛ jɛ. Kɛ cɛ kɔɔth ti kua la kam wec kɛ jɛ cɛ go̱r bɛ lɛl kɛ ca jiök kɛn ti ni ŋin dial jɛ ni wa näk kɛ Uganda kɛ jɛ. Kɛ before that cikɛ kɔn duɔl. Jɛn i̱ kuël jiɛn thil ti kiö diaal mi ca pär bay kä Sudan. Kɛ ca lɛl na ni nan la bay kä Sudan kɛɛliw. Jɛn i̱ ba bɛ näkɛ. So ɛn ta̱mɛ lot do̱ ci luäk lot do̱ cɛ kac kä China. So ɛ ɣöö dee kɔn pull back kä China, ɛ ɣöö dee kɔn gör kɛ ram mi dee kɔn jiök käm ni nɛy dɔ̱ mac bi nɛy ka̱m kuän. Bi kɔn dhuaar bi nɛy da̱a̱k ji̱ kɛɛl. Jɛn ɛ go̱r kɔn ɛn ɔŋ thɔɔl kɔn kɛ tɔ̱ kɔn tɔ̱tɔ̱ni. Ɛn duŋ mi ci wut ci ben wut cal wut dee tut kɛn wa kɛn Congress mɔ kulɛ ruany ni jɛn dee kɛ convince in the of night. Cɛ kɛ dee kɛ liɛŋ. Mi cɛ kulɛ nyuun nhiamdiɛn wut in kɛ ŋi̱th in ŋa̱c wut dee tut dee kɛ convince. Lakin mi kɔn dee tut ɛ cɛ mi ci gat kɔn. Can I say something before you go? Yeah, go ahead. Go ahead. Go ahead. In tɛn the online today comment when I'm sorry to say. No, go ahead, go ahead, go ahead. Okay, good, good, Dwetur. I know Dwetur is very potential leader, a wur mɔ leader. Kainade. I will become very disappointed. Cäŋ i̱ dan ci wayam mi a mec ti kɔn i̱ käp. Yɔ wä tɔw ni kɛ thär yiet kä nɛr kä duet tur kä jɛn ɛ tɛɛr raar wunä ɛ leadership. Cɛ disappointed. And I have a deep respect with you. But duet tur thil ma dee kɛn gar jɛ käny kɔn diaal mani ay wun te rol jɛ käny. Cäŋ ni thok col ma wa ɣɔr ma ɛ la ba lar jɛ wu ji̱n. You are not acting as the IO one. Ko mi wä na kä ruac. Cäŋ ni ti kɔn lɛ rol jɛ käny asɛ. Wath ɛ tuɔk kɛ jɛ movement mɛ thin tuɔk jɛ rol kä Nathɛr nɔn. Kä ciɛ rɔɔd nyuɔt tuɔk kɛ tɔr gilɛ kɛ ma nyuɔt yar. Kä yɛn gar ti kɔn yɛn ɛ opposition ni tiɛ dɔɔth. Yuɔ mec dee kɔn diaal käp. Tuɔk kä nyɔk luc kumɛ kä tia̱ thi̱n. Mɛn in thok col puɔ̱nydɛ. Cäŋ ni jɛn bɛ ŋä luäŋ kɛ kuɔm cäŋ kɛ la wä bɛ thi̱i̱ ni nɛ ŋu ci mɛ lar. Thok both IO ɛ la bɛ wayam rol jɛ käny. Kä tɔr gilɛ kɛnɛ kaŋ ma kän mɛ kur rɔɔdɛ lɛ go̱r rɔ bɛ yar. Kä yɛ nɛy ti kɔn in ti kualɛ wen nɛ ɛ lar kɛ ɣɔn ɛ kuany kɛ ɛ nɛy ti kɔn ti kä Ethiopia. Deri raan kuany kɛn iri ɛ ŋäc. Gatluak gat ɛmɛ yäŋ ni ji̱n te pa̱ny taban kɛ ɣöö ji̱n ram mi ŋa̱c ɣöö ji̱ ti kɛ logic. Ŋäc jɛ wun ni wurɛ yɔalɛ Gatluak ɛ most wanted. Tɛrɛ ko̱r nhiamdɛ kɛnɛ ka̱n ma ka̱nɛ. Mɛ ya kuɔr ɛn, mɛ ya kuɔr tɔr. Näk kɛn i̱ dee ti thi̱n. Kɔn wuni cuɔ̱nɛ tam la wɛ̈thnɛ kɛ te lɔr. Lanɛ ni wu kɔn yɛn, yɛn ɛ kuäärun nɛ banɛ kä IO. Kɔn diaal mi ko̱ loc thi̱n. Ɣöö ji̱n a ma ji̱n wun nuɔrä. Kɛ ma ji̱n raan kä community du. Mi nak kɛ community du näk in jiäk inan. Mɔ dee lo̱ ɛ nyɔk ŋu. Ɛn Doctor Oyet banɛ cuɔ̱ŋ dɛ kɔrɛ. Cäŋ yɛ la jɛn banɛ jakä kɔrɛ mi te Gat Macar jɔɔk. Cäŋ kɛ jɛ te thi̱n biɛ mi wec ni Gat Macar cäŋ i̱ bi Gat Macar la ben. Aŋu mɛ la kuanɛ ŋɔa pɛlɛ yɛ rɔɔn. Kä walɛ bia wen ɛnɛ i̱ ci kuan nuɔrɛ diaal rit kuar in diaal ci rit. Mi wa lar kɛ duɔr bɛ la problem. Ruac ɛmɔ ciɛ ruac mi thuɔk, kuäär ki̱n. Yɛn ɛ kuääru marɛ ɛ dun Gatluak Lɛw. Marɛ ɛ dun Gaŋ Dɔr Kiir. Tuɔrɛ burɛ biey a tɛk. Cɛ mä bo̱th yɛn mä ɣän ni bo̱th yɛ tetdɛ. Cɛnɛ burɛ biey dee a tɛk. Cɛnɛ Nathɛr dee a tɛk. Cɛnɛ Wulaŋ dee a tɛk. Wanɛ kä gɛl a ciɛ. Kɛ bek la buk ɛ gaat kɔn. Wanɛ gaat cɛn wecɛ. Ɛŋu muɔ̱c ni naŋ kɛ yi kɔran. Dueer ya la Riek Machar banɛ kɛ settle. Kä kɔn Riek Machar jɛn ɛ kä sijin. Jɛn ɛ bi ŋur ɛ bɛl. Ɛn division i̱ dɛ mɛ ti na thin ti ŋu thin ti ŋu thin. Thilɛ mɛ banɛ lɛl kä banɛ reverse. Lan ni wä jɛn ɛ ja̱ŋ mi yɛ kɔn jay puɔ̱nydiɛn ko ko̱r cɛ la ko̱ran. Cɛ la ko̱r. Kamä community. I'm sorry. Ca attack ni jɛ, ca attack ni jɛ, ɛ ji̱n my best supporter, kä ji̱n my leader mä kua believe nɛ ŋɔa. But, No, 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 no. I take it. I get it. I get it. I get your point. Go ahead, go ahead. Ji̱ mäni kuɔr thum ni jɛ ɔnɔ mɛ ji̱ ni ɛ gat dit ɔ kɔn tɛr ni kuɔr mɛ. Cuɔnɛ Nasir attack, cuɔnɛ ŋu attack. Wanɛ kä kɛn ŋɔw luɔl yak tɔ. Ner kɛ mal in dial. Gɔaa, ɛn ni ci thok, ɛmɛ tɔt, ɛmɛ tɔt kɛ bi kulɛ ben. La wä, ɛla bɛl ɛn thok dun in, ɛla bi lu in ci ruac ɛ, ruac ɛ dun du, ba kuën in, cä mac ni ji̱ bay. Ram mi ci ben bɛ moc kɛ gua̱a̱th, ba moc gua̱a̱th, gat kui̱ ruac. Ɛn mɛn dee loc ni gua̱a̱th tɔt. Kɛn mɛ kulɛ lat tɔ. Ɛn lɛ ni a jak kä ti lɛ ro̱din kä movement kɛn diaal. Kuɛɛr gat yit. Ti nyi ŋuan ti ku kɔn cooperate kɛ kɛ lɔŋ. A ɣöö nɛnɛ ŋɔak wä kɛ di ŋi̱ci kɛ cikɛ kui̱c. And that is why I always accept the criticism. Mi kua criticize ni ciaŋ kiɛ kua movement kua criticize thilɛ mi lɛt yɛn. Nhɔkä jɛ, I take this. I take this responsibility. Ko ɛn yɔ bä bärɛ wä thiec kɛn kärɔadɛ. Ko wi̱ny muɔ̱ɔ̱nɛ ɛ ɣöö nɛnɛ bi liɛŋ. Ɛ ɣöö ba i̱ la̱r der min lɛt ni wandu. Ci mi ci latdɛ. Lakin mɛ tɔt in bä ku lar jɛ nɛ. Cam dɔr Kiir. Ɛ dunda mi manɛ kɛ nath gɛ gat gɛ kɛn cuɔl. Goro bi yɛn ŋa yɛn ɛ dial liŋ. Kɛ jɛn ni ti ŋuan kɛn thin. Kɛ kɛn ni ti ca mobilize. Bi dan ci ni ti goro mɛ ni kui̱ ben tiɛw mɔ ri buli. Ci ni ti tekɛ Gatluak Majiok ti ku ni kɛ lɛ ti kɛ buay rɔ nyaŋ. Kɛ goro message bi ja, ba ja thop kɛ wee ci ŋɔr lat kɛ jɛ. Gat Majiok ni Gatluak mi ba bi waŋ. Ci jɛn kɛ rara mi ca waŋ ni dan. Ni di ca nɛ kɛ fire squad. Kɛ nɛ wɛl kɛl kɛ puɔ̱nydɛ nɛ wɛl rɛw. Cua puɔ̱nydɛ kulɛ ben nyuɔth kɛ ɣöö bi kɔn mɛn ci rɔ kulɛ lat ba kulɛ bɛ ŋa̱c. Kɛ Kuoth bä nɔŋ kɛ kɔn. Kɛ kɛn ni ti kɔn di ci ni kɛ ku mobilization kua lat. Kɛ ji̱n la wi̱i̱ kä fiel kɛ ɣöö nɛnɛ bi tekɛ ni ti bi mobilize kɛ ba ŋɔak lat. Ɛn lɛn thuɔ̱k kɛn ram mi bia convince kɛ lɛn ka nhɔk tɔ. La liɛŋ ji̱. Ala politics kɛnɛ wä ba lat, kɛnɛ wä ba lat. Ɛ very difficult. Gɔrɛ sacrifice. Gɔrɛ wä ji̱n bi lɔcdu dɔŋ. Mi gɔrɛ bi duɔl lat cäŋɛ ni duɔl gɔrɛ mi wi̱thin. Ɛ wä bi wä gɔrɛ jɛ nɛnɛ bi fail thar kɛ, thar kɛ jɛ bi path. Ci wä thi̱n kɛ wä wi̱i̱ lɛl. Ji̱n bä yäŋ wi̱n ji̱n ko la wi̱i̱ kɛ wä nɛnɛ wi̱i̱ näŋ ni raan. Ci wä kɛ wä ba wä näŋ ni ji̱. Lakin bä wä tuɔk dɔŋ ci dee luny jɔk. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ni kɛ kɛn kɔn lat kɛ anath. Ɛn mɛ lat kɔn ɛmɛ. Kɛ cɛn ɛ gɔr bä kä politic mi di̱i̱t kɛ kɛn diaal dee. Mi ɛn ni kua̱r lat ni kɛ dee kɔn naŋ tɛm. Mɛ ci kɔn kulɛ naŋ ɛn ti mi la wi̱dɛ wi̱i̱ a kath. Which is ɛ ɣöö nɛ kɛn tin ca lat. Ɛ Nuɛri tin ci kɔn kɛ lɛt kä ro̱o̱dan. Either mi tëëkɛ mi ti kɔɔran kiɛn movement ca yar jɛ. Lakin question lɛ na thiec mi cä ran thiec kɛ ni ni kɔn la dee nɛ i̱ bi kɔn ŋuak ban gɔw. Ɛ ɣöö ram mi ce̱tkɛ jaŋ ɛŋu dee Kuoth moc kɛ power kiɛ gua̱n jiäkni mi bɛ use kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ torture. Kɛ jaŋ ɛ human being kɛl mi jiäk kɛ loŋ rɛy nath, rɛy human being ni tin ca cak. Jaŋ ram mi jiäk. Kɛ mi ji̱n guic ji̱ jɛn dee ala country in la South Sudan. Mɛn wi̱i̱ ruac kɔn tin kuäär Gatdit commissioner. Cɛ kɔn ŋa̱r ŋa̱r tɛ. Kɛ kɛ la ni ti gɔw tɔ. Kɛ kɛn ŋäc ŋɔak tɔ. Kɛ kɛn bis, kɛ kɛn no̱o̱ŋ South Sudan raar. Ala ɣöö kɔn Nuɛri. Ta̱a̱n dee kɛn yɛn kɛn kɔn. Ci rɛ ta̱a̱ yɛn kɛ African American kɛ American guam. Cɛ ŋäc raan duɔ̱ɔ̱r ŋäc jɛ ŋäc duɔ̱ɔ̱r jɛ ni nɛn yɛn kɛ ba mi la ca picture jɛ la wä gɔɔk kɛ wut cɔl Donald Trump kɛ jɛ la kuɛɛr mi kɛn mi tuɔɔk kä politic America. Ɛ wä bi lɛt. Cɛ dee lɛt kä George Bush kä kamniɛn kɛn George Bush ɛn Donald Trump. Ŋuɛn kamniɛn kɛn Barack Obama tekɛ relationship. Kɔn jaŋ ala power ɛmɛ mi wee wee jiɛn kä jɛ. Mi cɛ ŋa̱r ŋa̱r ko cɛ ŋa̱r ŋa̱r for sure cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Lakin cɛ rɔ lät dikɛ lakin cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Cɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ wun ɛnɛ cɛ yar to maximum mi la ran a lät kä ran mi la ran a lät kä rɛy wecdiɛn cɛ lät kä kɔn a gɔaa. Cɛ lät kä kɔn a gɔaa. Kɛ kuäär mi dee tekɛ rut ti 20. Kä ŋot ɛ jälɛ kɛ riey nhial country mi dɔ̱diɛn mi tekɛ run ti 20 kuäär kɛ. Jälɛ kɛ riey Ethiopia kɛn riey Rwanda ɛ kɛn kuël ɛ jal kɛ ram mi ci ram mɔ cɛ dhɔran yar. Ɛ ɣän mɛn di lar ɛ ɣöö nɛnɛ bä ram mɛ bä moc kɛ riɛt bä kulɛ luny jɔk dɔ̱ŋ bɛ tɛt ti bi gat kui̱ ruac kɛ go̱r bi gat kui̱ ruac bɛ kɔn thiec kɛ ŋɔak kä yɔ. Ya ram mɛ gat kui̱ ruac ɛn moc ram mɔ kɛ duɔr mɛth. Tëëkɛ ti bɛ nyɔk ɣaat yɔ kɛ mɛn lɛl kɔn. Jɛ ram mɛ ci bɛn ɛ cɔal. No, ti kɛ thiec mi ken loc kɔn yin. Hello. Ga lɔŋ gar kui̱ ruac. Liɛŋä ji̱, liɛŋä ji̱. Tikɛ thiec mi ken lo̱c ɛ ɣöö ji̱n ɛn coalition ɛmɛ ya lar wä nɛ ɛ banɛ ko̱r tɛɛr kɛɛl ɛ la ba kɛ IO ɛ la ba ciɛ ɛ nhɔk yɛn kuääru kɛ ŋur yɛ raar. Tɛɛr kɔn ɛ kɛɛl, tɛɛr kɔn ɛ kɛɛl ɛ jɛn kuäär kɔn lɛ, jɛn kuäär kɔn lɛ ben kä ɣöö banɛ ŋu banɛ, ŋu banɛ, ŋu banɛ. Oh, okay. Okay. Ko duet turi, duet turi nanɛ, kualɛ duet turi nanɛ leader. Duet turi nanɛ leader. Cɛ dee te jɔɔr kä tin lar kɛ kä ji̱n nu. Dee rɔɔdɛ mar kä ti kɔn ni lar kɛ. Thank you, gar kui̱ ruac. Bye. Gɔaa lɔŋ ɛn ci lɔcä tɛth kɛ ɣöö yɛ ben nhial. Ya, ciötdä mi ciötdä cɔal i̱di? Ciötdä cɔal ŋä Jim Agaraŋ. Oh, Jim Agaraŋ. Okay, well. Yeah, but no, ciöt Facebook ɛ mɔ jɛn ɛ gɔr ɛn. So, ŋänä dee lɔcä tɛth kɛ ɣöö yɛ ben nhial. Ŋänä mi ben ŋä nhial kɛ cop ni ti kɔn darɛ. Dɔ cop ni ti kɔn kɛ ti gɔw. Kä la gɔaa kɛ ɣöö ji̱ rat bä, mi tɛn ɛ di̱t ruac gɛ du. Bikɛ liŋ, kɛ ɣöö run ɛ muɔlɛ kɛn bi wä ciɛŋ ni wecdu. Mi nhiam dee jɛ gar kui̱ ruac, thank you, kɛ ruac ti kɔn la lat di kiɛ kɛ cuɔp ni ti kɔn la no̱ŋ ina. O tee ni na. But jɛn gua̱a̱r kɔ ti dir te kɔn te nhiam na wal. Ay puɔr ja̱ŋ, kä ay puɔr kɛ siasa ja̱ŋ. Ko mä ka ay puɔr kɛ siasa ja̱ŋ. Ci gaatkun ci di cu cɔrdɛ. Ko kumɛ mɔnɛ yin dial tiath thin kan. Mɛnɛ no̱o̱ŋdɛ kä jalap. Ja̱ŋ yɛ kɔn thiath nɛnɛ jɛn tɛɛr ko̱rɛ yɛ dhɔaran. Ko dhori kɔn kuɛl go̱r ko bɛ käp. Mɛ yɛn mɛ ni luaŋ mɛ mar ni na thuɔk dhori kɔn kuɛl lar bɛ wä a ko bɛ wä rɛy lɔkɛ. Dee kä pal jɛ dee na guay kɛn jɛ dee ko̱r dee lɛ wä tɛɛr rɛy gan kiɛn. Ko̱r mɛ a tɛɛr rɛy gan kiɛn a ko̱r di tɛɛr kɛn. Ko̱r dan mɛ a tɛɛr kä dhɔr dan yal pa jut mɛ a pa jut käp. Nɛ luɔ jɔw nɛ nuɔ lɛ an jɔw ay wo. Duŋ kä na luɔ jɔw nɛ dan na ya di nyɔ jɔy. Movement mɛn yal ay wo mi go̱r ɔ kɔn nuɔrɛ bi gat kɔn bi tek. Movement mɛn yal ay wo kuar kɛ dee kɔn dee la buoth yɛ kɛn a wal. Dee kɛ leave alone den tekɛ party dat mɔ den wä thin gölä den ko̱r kul tɛɛr ɛ jam. Ko tämɛ ko̱r cä ŋa wä riɛl kɛ kä. La yuar kɛ ni gar ma ca telephone ba kuäär ay wun an käp cap ba jiön ɛ ruac ɛ yɛn plan. Bɛ na jɔ luɔc jɔw. Gua̱th te yɛ tɔ bä te der tir kä te kɔn der lar gaat kɔn ti kɔn ti cäŋ nuɔrä. Ko lia̱a̱ ran yit cop dhɔran lia̱a̱ mi jiɛ. Lia̱a̱ mi ŋuɔr kɛ gar mi tɔt mi te run ti tɔt. Ni nɔn ni ma cɛ gɔaa. Kä jɛn kumɛ mɛ kumɛ nhɔn kɛ ko South Sudan. Tɛk bɛ lɛ jɛn bä kɛl wi̱i̱ ŋuan. Mɛ ya na nä dhɔr ran jɔalɛ bɛ yi gat bulä jiɛn a na nä kɛn. Ŋäni cikɛ puɔth kɛ diaal mɛ ni kua̱r. Ko wɛrɛ kɛn citizen ni dhɔaar ti kɔn ya kul nä. Kä mɛ ŋuɔr kɛ gaat nuɔrä kä ŋuɔr kɛ män nuɔrä. Ɛŋu kä kɛ gɔ̱rä. Ko kɛn na nɛ cap kɛ nyin kɛn diaal cɛt kä kumɛ dunan. Ja̱ŋ cɛ riɛl kä ko kɔn bɛ kɔn destroy. But kɔn kɛn ɛ may mir. Dho̱r kɔn ni kɔn tekɛ gua̱th te liɛth dee kɔn luäk kɛ duɔ̱ɔ̱r kä dee kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɛn gaar di̱r bä ni ji̱n gat kui̱ ruac gua̱a̱th ti a thi̱n ɔ. Ko nɛ mumɛn ɛ kɔn ɛŋu la bo̱o̱th kɔn rap mɔ juɔ̱r thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱r mɛn dee kɔn bo̱o̱th mɛn dee mɔ gɔaa dee rɛ lar. Ko wur yal wi̱i̱ yɛ tämɛ jɛn kul jal ɛn la bo̱o̱th na kuɛl jal. Go̱o̱r gua̱th ti kɔn dee na luɔ̱thin kä liɛth tɛ dhɔran dhɔrin tɛ liɛth bä wi̱i̱ yɛt. Tho dee tɛ gat nuɔ̱ɔ̱r dee rɔɔdɛ jiɛc. Ko ji̱n cäŋ bi cäŋ yi kur mi kir kur mi kir itɛr la li̱wi. Wur la gɔaa nɔ gat ku bi gaŋ. Run kɛnɛ muɔl gat ku bi cäŋ gɔaa. Tämɛ rɛy dhɔaran kä bi tiw rɛy lɔkä kä ni kä pan gak i̱ yɛ dhɔr ti kɔn duel gɔr. But ja̱ŋ ti kɛ duel gɔr rɛy dhɔar ar moc duel gɔr mɛ yi ka nuɔr yi wok thin. So mi nɔn mi yɛn nɔn bä dee tir ja̱ŋ mi ya nhɔk kɛn South Sudan ni nɛ ɛ wa bani cieŋ kɔn dial lin ni dä. Ma wa kɔn thuk kɛn ja̱ŋ bi duɔth South Sudan but ma wan thuk ni kɛ ba rɔ woc kä South Sudan. Ti kɔn a lär kɔn ti dir ci ti thia̱k. Nuɔr ram mi la jiö na nɛ tämɛ cäŋ yɛ ran käp mɛ na jiö pa̱a̱n yɛ. Lɔc gɔy na la tɛk kɔn kä ɣän ɣän car ram mi gɔaa ram mɛ nɛ wa ran. Jɛn ban thun kɔn ban rɔ dan la cieŋ jiäk kɛl kɛn jur kɔn go̱r bar cieŋ jiäk kɛl kɛn. So guam yɛn ɔ gat kui̱ ruac a derɛ tir kä derɛ ruac thin ay woo mɛnä ay woo mɛnä. Nä gat kɔn. Ko mɛ yɛ gat kɔn näk ko̱r mɛ a tɛr la jiön a luɔc ni jɔk. Gat mɛ car thim ba lär yɛ kɛn gat mɛ car kual go̱o̱r ɔ ba muc ni kɔn destroy inɛ ya kul käp ɛ tämɛ. Mɛ a wä lat ni duɔ̱ɔ̱r ba ɛ gat mɛ car ruac ni kɛl na ba ilɛl nɛ. Gat mɛ car kuan ili ba lon. Mɛ nak kɛ yɛ kɛn ja nak kɛ kɛn tɛt ni ko̱ran la ko̱ran dhɔl lan dhɔl ni kɔn jak. Tämɛ wi̱i̱ diaal kɔn ti nhial. Dee ran di connect lat dee rɛ jiök wä rɛ ŋän dhɔr tɛ liɛth ŋän bi ŋä luä. Run rɛ muɔlɛ nɔnɔ ba kam ji̱. Dee gat kɔn dee kä moc mɔc kɔn dee lɛ rɔ ra moc mɔc den yieth rɛy South Sudan nɛn idä. Mä wa kɔn juɔc kɛn ni päl mä wan kɛ juɔc dee päl kɛn ɛ kɛn a rɛw. Gat mɛ car mi tɛ gueth nan ca bi mac nä kɛn. Kä thim ba mac lär kä jɛ go̱r nä ba power dan mä wa ku ŋa̱c power yɛ ku thuɔ̱k bar wa ya kɔn ku destroy. Ay wa bi ku lät wi̱c yɛn kua ŋuɔr kɛn kua lɛl di kɛn ba ku jiɛ kɛn. Kɛ wura yal ma thɛbɛnɛ tɛkɛ kieth kɛ gat ma car kieth mɛn yian ɛn gat ma car ɛ kieth mɛ bäk jɛ. So jɛn lo̱o̱ gat ma car ɛ wän kɛ ŋäc yɛn ɛn gat ma car mɛ yɛ ben nhial. Uganda nan derɛ gä thi guam derɛ ben jɛ rɛy dhɔr nyɔ thil nyin South Sudan derɛ nyɔ cam. Tuɔk yɛ kɛn gɔɔ ba kɔn destroy yi wä rɛy Ethiopia. Wi̱i̱ diɛ ra jal kɛn wi̱i̱ duɔn jal kɛ kɔn la wa kɔn lar kɛn ci wä ya kɔn lar lar kɔn kɛn nɛy ti ni kɛn bi teni ni. Pɛl mɔn ti tek kä mama deri lɛ te yɛ gat yɛn gat dinä dee gat kun dee lɛ bi tek. Wei gat bi li̱w ni kɔn 24 that bi la li̱w ni gat kɔn bi li̱w ni män kɔn. South Sudan mi no̱o̱ŋ kɔn raar. Bi tek mɛ nanɛ mɔ tɛ gärä mɔ duŋ ɣä thil ɣä yi bul cuɔ̱ŋ kɛlɛ kɛ kan. Thil ja̱ŋ mi dee ko̱r thil ko̱r dee tɛrɛ bi tiɛw. Tiɛrɛ kɛ ko̱rä diaal cet ko̱rä diaal tɛrɛ kɛ rɛy gan kɔn rɛy dhorä kɔn. Ɛŋu ci kɛ yan ko̱r lɛ wä tɛrɛ dhɔaar yɛn ɔ ba kɔn lɛ guɔ̱ɔ̱r kɛn jɔw mi pal nɛ män mi nak kɛ kɛn ka nak kɛ kɛn lɛl nɛ wä rɛy dhɔaar yɛn man li̱w kɛ lɛ kɛn. Ji̱ ran cäŋ ti mac kɛl mi wä rɛy nɛ kuɔr bä kɛ ca kɔn nɛ walɛ yom nu ji̱ pɛr lia̱a̱. Lia̱a̱ tharɛ kɛl kä wur ji̱n tëw do̱o̱n nɛ bi gat ku bi gaŋ kä bi män ku bi gaŋ bi nyiee muɔr bi gaŋ. Mi dee lim i̱ yɛ mɛ ruacɛ kɛl nɛ kɔn ko̱r ca ya nyɔk te rɛth gan kɔn. Dhori kɔn go̱o̱r kɛ kɛn bi wä thi̱n. Na gua̱c kɛl kɛ ka wäk bi nɛ kɔn bi ben kɛ jɔak. Mi wa na nä kɛ ruan mi ban na nä wan mɛnɛ. Wur di̱i̱t mi tekɛ mi yɛ kam ɛ anɛ a ŋuɔr kɛn rɔn derɛ wä nɛ nɛy tɔ mar kɛl yɛ nyɔk. Wur mi di̱i̱t mi te nä run ni kuɔr. Ci jäl ya jiɛ kɛn kä ya ŋuɔr kɛn. Gar mi tɔt mi tɔk mi tekɛ arba thinɛ ya ŋuɔr kɛn. Ɛŋu mɛ ya na mɛ ya kɔn ŋuɔr kɛn ŋu kan wee kä kɛn mɛ ya nɛ kɛn lɛ nä ŋu wee kä mɛ ni kum mɔ. Yani kɛn kɛ citizen ni dhɔar kɔn ku kɔn la ya janib rɛy dhɔar. Kä yɛn nuɔrɛ thɔ der la janib rɛy South Sudan. South Sudan nanɛ yɛ thu thɔ yɛ thu yɛ thilɛ nɛ rɛy kär thu nɛ. Ko̱rɛ tɛr yɛn. Wuni lɛl car. Mɛ tɛ gua̱th pɛl tek bia jä tek bia guic kɔn nɛ gua̱th tɔn der kɔn luɔk no̱ŋ duɔr thin. Ruac kɛn na bi tiw tɛ butrol. Iɛ gua̱a̱ tɛnɛ liɛth thin. Den iɛ thop dee kɔn muc kɛ mäc dee kɔn muc kɛ ti kɔn nyin ko̱r den ko̱r an den iɛ tɛr. Guiy ta̱a̱ duŋ ma yiam mɔn mɔ kuɛ guiy yi ku biɛt nɛn mɔ. Duŋ ma yiam. Kɛn lo̱k ɛn ɣöö mɛ a wä rɛr ji̱ ma yiam. Ko ji̱ ma yiam kɛn la cuŋ kɛl kɛ mɛ wa rɛr kɛ. Bi nɛy tin ba ji̱ ma yiam ba ɣɔr kɛn. Kɔn kual go̱rɛ siasa bi bɛ rɛy dhɔar. Dhɔn bar bi muc kɔnti. Kɔnti mɛ ba nyɔ kɔn ɛ kɛl kɛ nyɔ. Ba ni kɛn kul col kɛn kɛ däär. Ba lɛl cik liɛɛr mi thol ni mɛc. Wärɛ gaat kɔ te kumɛ na Arabian yio̱w ti ni thimɛ lar kɛ kɛn. Ni yɛn gaarɛ ni kɔ la puɔth kɛ ti la nak dit kɔ la puɔth ci la lɔc jɛ. Lɔc jɛ jɛth. Ji̱n ba ikɔk yio̱w dhɔru yio̱w ti yio̱w muɔ̱ɔ̱n ba ikɔk kɛ. Liɛw na yiër. Yɛ dhɔr tämɛ li̱w nuɔr thi̱n. Yɛ dhɔr li̱w nuɔr thi̱n. Yɛ dhɔr li̱w nuɔr thi̱n. Yan dhian dääp piny mar wa̱a̱. Yɛn gaat kɔn ya ku ŋa̱c thiathɛ kiɛ thiath ta̱a̱ jäŋ yaŋ i̱. Ŋän di dalɛ ruac thi̱n gaat kui̱ ruac. Kɔ yɛ di dhal. Kɛ yio̱w ja kɔn di puɔr yio̱w ja̱a̱ŋ. A cäŋ tekɛ rɛy kumɛ ya kɔn di mɛ pua̱r kɛn yio̱w. But kɔn ŋun di kɔn nɛ lɔc jan gɔaa yan go̱r wä ba nanä. Ma mi nak kɔn nanä na bä ba rɛ nä kɔn diaal. La nɛni dur bumä, dur bumä kɛ luŋu, dur bumä kɛ ko̱r. Mɛ ji̱n buɔc ba i̱ tɔ̱a̱c rɛy wec. But mɛ ti kɛ ko̱r ca i̱ luŋ ɛ tɔ̱ɔ̱c. Ko̱r ram mɛ bum kɛ li̱w yɛn a yak mɛ i̱ cop rɛy kɔam na cɛ kɛ yak. Na diaal guic kɛ la nɛɛkɛ kɛ guic ɛ bumɛ. But mɛ ji̱n buɔc mi yur jiɛ purtha biɛ go̱r kɛ tha̱a̱ŋ na ti bi destroy la lar dan kua lar ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋ kɛ bɛl kä South Sudan tämɛ yi̱ biɛt kɛn diaal cät do̱r ran ŋot yiëth kɛ nuɔrɛ. Mɛ a nuɔrɛ mɛ a tiam kɛn ti la do̱r ben dee jiɛn nyɔrɛ South Sudan. Wei mɛ kɛn ɛ banɛ da̱a̱nɛ mɛ tiak kɛ ko̱n ɛŋ bia ɛ luäk ni ɛ wi̱i̱ yɛt muɔ̱n mɛ jäl ɛ dho̱rä. Yɛn gaat kɔn la thiek kɛl wi̱i̱ yɛt bä ruac kɛl wi̱i̱ yɛt. Muɔc kɔn dhɔr ban liɛth kɛl banɛ kɔak ban nyieny kɛ kɛn ja̱a̱ŋ na lar kɛ kɛn jɛ gɔaa. Kuäär ran kuɛ ji̱ jɛ la muɔny ji̱ jɛ la muɔny yɛ nyuuth ni yɛ ko̱ ŋän citizen dhɔaar ni nanɛ. Nuɔrɛ wunɛ lɛ a car wunɛ. Yio̱w tin thi ba lär kä yɛ gat kun ja thuk kɛ yio̱w. So gat kui̱ ruac ŋän dee lɔc tɛth, you know, kɛ ɣöö yɛ ben nhial ŋän kamɛ ben lacdu bat la liɛŋ ni nyin ku ni cieŋä. Wärɛ yiɛ tëk la gɛɛr rɔɔdɛ thil mɛ la bäkɛ pee bia li̱w kä litha bia tëk. Ba kɔn nä kä litha ban gaat ban kɛ dap. Bat dee no̱o̱n nɛ nä nan ku lia̱a̱ nan ku li̱w kɔn lɛl lɛl lɛ guic ta̱a̱dɛ guic nɛ. Mä thuuni kɔn ja thuk kɔn ni ɛ nuɔ̱r ti kɔn yuk kɛ kɛl kɛ. Den kɔn ɛk la̱r bä ni ɛ a rɔth ti kɔn jäl kɛ kɛ dee leader mɔ leader nuɔ̱r mɛ ya nä ca di nyɔk ben. Yɛ tämɛ mɛ la naŋ ni nuɔ̱ɔ̱rä ko̱rä kualɛ go̱o̱r ɣän yɛn bia rɔ̱dun näk rɔɔdun bia wä kuɛ̈ɛ̈. Lek kä kɛn bi wä ben ba yɛ bi näk kɛn. Ni wa ya mi ŋuɔn kul te rɛy ɣööp tämɛ mɛ a destroy kua̱r kɔn te rɛy Jubɛ dee ŋuɔ̱r kɛn jɔ ti kɔn kul te kɛɛl kä tɔ̱tɔ̱ nɛ kɛn. But ni ya ŋäc nɛnɛ thiath kɛ liw. So ŋänä ay kur ay lɔcɛ yɛ tɛ lɔŋ ko ɛ bɛn day. Dee la kɛn ti kɔn dee ŋun dee bi lar. Ti kɔn la nɛn kä media lɔcɛ la jiɛ lɔŋ but ŋän cɛ tɛ rɛy dhɔran. Lɔcɛ jiɛ nɛ jiɛ pany pen ŋän ciɛŋ. Ko nɛy te kua rɛ lɛl kɛ liliɛn kä litha wanä. Ti lɛ kumɛ muc kɛ yio̱w. Yiɛ ram kɛ rɛ jath bu tetdɛ. Kä kɛn ŋut tɔkɛ UN. Puɔ̱nynɛ Kiir tu UN kä jɛn kä la cam nyin UN. Nɛ tu UN ŋäc luɔtdɛ ma go̱r nɔ bɛ nä jɔ. Ja̱a̱ŋ mɛ a wir kɛn banɛ li̱w li̱w nɛ. Ɔw tämɛ wëë bɛ la tɔt mɛ a wir kɛn banɛ li̱w li̱w nɛ. Dho̱r kɔn go̱r wä bi wär thi̱n rɛy South Sudan ka wäk thi̱n. Cuɔr kä gaŋ nɛ kɔn ka la gua̱c ni kɛn kɛ ni ɛ bor ni na gua̱c kɛn kɛ. Dee thar dee bi dä kuɛ la cap kuɛ la gat thimɛ dee nyɔ päl ko ya tuɔk kɛn ko na barɔ ni nä. Ŋänä bɛ lɛ cuɔ̱ŋ wanɛ cɛ ruac bär. Thank you ci lɔc tɛth ko ɛ bɛ nhial fi ruac. Continue kɛ ruac ni kut la di nɔŋ nɛy kɛ. Thank you, thank you. Ci gɔw lat alɔŋ kä nyin ku diaal yɔ puɔ̱ny ni ŋuan yɛ kɛ gɔal piny. Ko ci puɔ̱ny ni gɔw ci kɛ lat alɔŋ. Thank you alɔŋ kɛ ko ci bɛ nhial kɛn la go̱o̱r kɛ. Ko ruac gɔaa ko ruac la tëë ni kɛ rat adiɛn ba wa attach. Ba wä thiap ruac ɛmɛ. Jɛn i̱ di̱t ni yɛn kä te diaal ɛ tɔ̱. Mɛn mi lɛ kɔn a guic ruac i̱ dɔ̱ŋ thilɛ luɔt. Cɛ thil luɔt. Ruac tëë kɛ gua̱a̱m i̱ di̱t ko mi tëëk ram mi ci duɔl ɛ wä lan mi ci wä lɔɔc naath. La ciɛ nyɛ naath kä lɛ naath ɛ jakä ja bikɛ ca̱a̱k. Ɛ jɛ. Ruaacni ku diaal dee yɛ ti ŋuan yɛ kɛ gɔ̱a̱r piny thi̱n, thank you. Bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ ji̱ te diaal ɛ tɔ̱ banɛ kɛ la̱t kɔn diaal kɛɛl. Thank you. Thank you. Thank you. Ci lɔc tɛth. Bä bum ni yɛn kɛ ɣöö nɛ kɔn mɛ ruac ruac kɛɛl kɛ. Kɛn ka la gua̱c ni kɛn ko̱r ya tɛɛr i̱ gan kɔn ka gua̱c. Yɛ ta̱a̱ ɛ dan a lar gar bulɛ jɛn ta̱a̱ go̱o̱r mi nan mɛ a lar kɛ. Thilɛ kumɛ dee kɔn nä. Kumɛ jɛn ɛ ko̱r ɛ kua ɛ kua jak kua tɛrɛ ɛ dhɔrun bia rukul cɛ lɛ lu bia dhɔrun bia wak. Lɛn ɛ gua̱c kɛ lɛ dhɔr dan wä thi̱n ka wäk thi̱n mi wa cap nä kɛn ba cap kɛn ba nä jɔw mɛn. Jɛn lar nɛɛnɔ ka yan a nyɔl liepɛ kɛ rɛy dhɔran mɛ bikɛ li̱w rɛy dhɔran ka gua̱c kɛl kɛ. Mi kukɛ wulun jɔw bɛ la bi na bi yeth rɛy buɔr. Ma Upper Nile mɔnɛ ja̱ŋ tɔn te Upper Nile mɛr kɛ nikɛ. Mi yi wut duth ka kɛl nuɔrɛ gɛr ba rit mar ja̱ŋ Warap. Kɔ kɛn ɛ kɛn thiek kɛl nuɔrɛ kui̱kɛ thil ko̱r nuɔrɛ dee luɔ̱ŋ kɛn. Dee luɔ̱ŋ ɛ wa kumɛ bär tetdɛ kumɛ te bär tetdɛ nuɔrɛ mi wee te kɔn na kɛl ran mi tet ma bɛ bär nyɔ. Ku yɛn mɔni cuɔm yɛ thi̱n go̱o̱r kɔn wei kä wä bia lieth ran bia kɔak. Ba kɔn moc kɛ dey kɛ go̱o̱r ni dey ya kɔn puɔ̱t ja̱ŋ thil ko̱r mi puɔ̱t ni kɔn kɛn go̱o̱r ni dey bä. Ni gat kɔn la wä yieth bum ni kɛn ni gat ya wur ya tɔr kiri kul li̱w. Ni wä bi kuth cuɔ̱ŋ kɛl jɛ a wur mi yi̱ thor lar. Na yɛ ko ya nä kä ya ram na nä ya nyɔ nä ko mɛ dan mɛ jur mɛ ya päl kɔn nuɔr den thil luɔr. Ko jɛn ɛ kuɔran nä dee kul nyɔ päl ŋu nyɔ ko̱r kɛ naŋ ɛ ɛn dan duŋ ŋa̱c ɣöö dan guɛ ɛ dee ra thuɔ̱k. Ji̱ ay ɣöö kuaran a kapɛ kɛn wa ko̱r kɛn dee ra thuɔ̱k mɛ a naŋ ni dan kɔn nuɔr den te buɔr jɔ. Tɛ kuɔr in dee kuɔr mɛ dɔŋ nä dee wä nyɛn ɛ nyɔk ɛ ko̱r nyɔ. Yeah, dee kɔn dee buɔr. Yes. Ɛŋu cɛn young man thiec a mɛth ɔ te mɛ cɛ mention a mɛth ɔ gɔaa. Jɛ mɛ duɔr tëëkɛ mi ci kuɛn wanɛ mɔ mɛn go̱o̱rɛ di thiec ɛnɛ. Kɔn diaal ci it look like she understand a ɣöö nɛnɛ mɛn yɛr ko̱r rɛy lɔɔkä guamɔ mɛn rɛy ji̱ keny mɛn rɛy puan gak bɔ. Ɛ ɣa̱c ɣöö ɛ wee ci understand kɛ jɛ mɔ ɛn ta̱m mɛn kɛn ɣa̱c ɣöö ɛ jɛn cia mɛny opposition mi ci duɔth jɔk gat kä Macar cäŋ ni mɛn ti ji̱ dee kɛ barɔw kiɛ badɛk, including myself ɛn wut ɛ ruac ɛ kua break away from it. Ɛn ta̱mɛn nɛy tin ci rɔ̱diɛn luɔ̱ny raar ci ram ɛ cikɛ dhiliŋ kɛnɛ yiey da̱a̱ŋ. Kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn ta̱mɛn ɛ näk ɛ na kä guecdu dee gɔaa ni ti gat kä Macar gɔaa ca nyuɔr ti nɔ. Kiɛ dee gɔaa ni wä dee näk ni nuɔri ni ciaŋ kɛ näk ɛ nak ɛ kä ma. Kä ni ti ŋuan ni kɛn kɛ ni tin kiɛn ti guic cɛ wä nɛnɛ dee ay wä in ay wä ti raarɛ. La dee ni kɛn in ci rɛ lɛl ko tëkɛ sector ti nyi ŋuan. Ɛmɛn ti ka Upper Nile wanɛ mɛ kɛ liw dee thok cɔ lual thin. Kä mɛ lɛ thɔr gaŋ di thin nath kɛ Mariali. Luk ba yɛŋ ni. Kɛ ti bä lɛl ti kui̱c mi thɔŋ mi rɛy Bentiu kɛ ti lɛl ti rɛy Pangak tɔ. Kɔn i̱ di kɔn kɔ̱kiɛn mi ci kɔn di ku guic inɔnɔ. Ɛŋu la ma thiec jɔ ka i̱ la mɛny faction kä kɔn in dee kɔn a lar kɛ. Goro biɛ luɔc ɛ gɔaa ko this is a jɛn yɛr nyin kɔn mɔ ko la raan ɛ te kɛɛl kɛ kɔn kä ŋot ɛ yɛr nyin. Yɛr mat in dee mat kɛ kɔn yɛr wee in dee kɔn duɔl lat kɛ jɛ te kɛɛl. Gɔaa lɔŋ question wä question mi gɔaa. So question bä luc kɛ nhiam. Duŋ Gat Macar na dadi ko nɛ dee nä nuɔrɛ wal dee nä Gat Macar. Gat Macar ram kɛl. Gat nuɔr ti kɔn kul tieth ni kɛ nɛy rɔ ŋot kɛ kuɛ. Ni wä mi na dee lɛ kɔn run nɛ mɔlɔ yani ŋäc. Mɛ kɛ nɛ dee kɔn nä kɛn dee nyieny kɛ dee ŋa̱n Gat Macar ja nak kɛ kɛn. Ko Gat Macar tɛ wun nuɔrɛ nyɔm bi jiɛn. Tɛ wäth nuɔr ŋuan ti li̱w. Kä bi wäth mi dɔ̱ŋ bɛ jiɛn. Gat Macar mi ɛ li̱w bä. Ti tha dee ram dɔ̱ŋ dee jiɛn kä yɛ. Dee bɛ nhial. So mi lan ay won nɛ yɛr ko̱r. Ay won ram mi te ko̱r nɛk kɛ nɛy ti kɔn te kä Jubɛ ruac yɛ kɛl kɛ. Kuar ay won ti kɔn. Dhɛn cäŋ a mɔ ran te ko̱r ko̱r duŋ yio̱n mi yilɛ ben te mɛ mi jiɛ. Jɛn ku wecdan kuɛ ŋa̱r ŋa̱r. Question ay won. Ŋän ay won diaal ti kɔn te rɛy ji̱ käny. Ŋän ay kɔn te rɛy lɔkä. Ka ay won an te Pangak. Ka ay won an te Bentiu. Kɛn diaal ce̱t. Däkɛ duɔl kä ɣöö dee rɔ moc gua̱a̱th kɛl mi däkɛ mat thi̱n. Kɛn diaal cät. Ko̱mä wa rɔ moc gua̱a̱th kɛl cikɛ ŋuan thi̱n diaal cät ba rɔ moc tuŋ kɛl mi ba to̱l kɛn bi cuɔ̱ɔ̱r rɛy. Ku gua̱a̱th nan te ma bi ɛ gär thi̱n. Dee rɔ kual kɛn diaal cät dee wä guäth nan guäth thi̱n. Dee yɔ̱r ɛ Jubɛ kɛn. Ku ben pe lɔkä mɛnä. Dee ri dee mar bur kɛ liw dee dääk kɛn. Ɛ ɣöö. Ko̱mä nhɔɔnɛ ɣöö bɛ ko̱r tɛɛr. Nɛy ti̱ni bi jiɛ tɔ̱ŋ kuth dhieec mi nɛy ɣöö nyɔk jiɛ tɔ̱ŋ a lip. Ba rɔ nyɔk mɔ cap dee tɔt. Mɛ ya ran thok kum kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ na jiök kap kun. Kɛ ko̱r a ɣöö diaal cät tämɛ tekɛ kap kun. Ni a bur cär dan kɔl käp kan mɛ ya di thop kɛn. Ay wo puɔ̱nydɛ ya di thop mɛ ya di kumɛ kɛn ɛ thop kɛn ɛ tɔŋ ya moc yio̱w. Mɛ ya di thop ni mɛ ba kul nyɔk du jɔw. Tɛ ti jia ti tuɔɔr i̱ dhɔran ay wo tɛ connect thin. Ay wo mi go̱o̱rä bɛ buɔ̱m gar mi car mi wee lip a lon. Mi wee lip wee ja̱ŋ juɔ̱n ɛ yɛn mi na̱a̱yä kä na̱a̱yä kɔn bi nɛy ko̱r tɛɛr raan a luɔny yɛ. Dee luny kɛn ja̱ŋ ca di ma näk kɛn kɛ wä ja̱ŋ ya dhian nhɔk kɛn jɔ kɛn nhɔk ni wä dee tëk. Lia̱a̱ ya nhɔk ni wä dee tëk gar mi car ram kɛn. Dee nuɔr mi dɔ̱ŋ dee ben. Lakin ka nuɔr ti kɔn kul pi̱eth ni kɛn mi nak kɛ kɛ. Jiɛ ŋäc ko̱ ram mɔn tɔŋ luŋ der lär rɛy wec run der wec der lär kä duɔr. Kar ba ca run kɛ te wi̱i̱ ɛn ɛ thɛbɛn nɛmɛ te thɛbɛn te wi̱c. Cɛ duɔr lar bä kä cia wur mi dee bɛ ban ɛ very soon kɛn rɔn. Ya kä wi̱i̱ ɛn ɛ run kɛ nyi ŋuan. Gɔaa mɛn dɔ̱diɛn ɛŋu guic ji̱ mɔ kä wi̱i̱ yɛt guic ji̱ gɔaa kɛ kɔn in ta̱mɛn dee kith dhan dee rɛs dee kɔn te kɔr kɔn diaal dee ni rɔ lap ci mɛn ca thiec mɛn dan, Gatdit ci Gatdit dee jiök ɣöö nɛnɛ canɛ ko̱r a ɣöö canɛ jɛ tɛr kɛɛl. Kä ko̱r a ɣöö tëë raan kɛ jɛ kɛɛl in ta̱mɛ. Ɛ jɛn ci latdɛ. Take a setback mi dit all the time. Ɛ jɛn kukɛ lɛ tekɛ ni kunɛ lɛ guic ɔ lot ɔ it will not go ko Ramadan ku tekɛ sabotage wä nɛ kɔn wɛri ci kɔn ko̱r bi tɛr. Ɛ jɛn ca wä nyuɔrɔ. Ɛn tämɛ la cuɔ̱ŋ ni wi̱cdɛ nhial kɛ ciakɛ jɛ mi ram mi cia i̱ bi lɛt ɛ wä nhial. Cɛ thil option dɔ̱diɛn cɛ thil gua̱a̱ wee thi̱n. Kä ŋot ɛ bä dee kɔn jiök i̱ yɛn i̱ cua ko̱r tɛr yɔ. A yɛn ji̱ ɣa̱c wä luɔc ɛ jɔk ciɛn tämɛ ni wä ruac ci lat dee wä nɛn, kä Pajut ko̱r bɛ Pajut. Gɛɛ yɛ na ɛ wä nɛn kɛn lɔw tëë ci ben tëë ci ko̱r tɛr a wä dee kɛ loc jɔk. A bi na loc ni kä wa̱a̱t. It was really surprise. Kä ɛ wee cikɛ tekɛ pressures. So ɛn täämɛ guic jɛ wi̱i̱ yɛn mɛ cɛ ben ɛ gua̱a̱n täämɛ nɛmɛ guic jɛ ba bɛ diɛl kɛ wee ɛn ko ɛn täämɛ guic jɛ ɛ wee bɛ lɛt kɛ wee bɛ loc ni ba loc ni riɛk. Bi riɛk mal kulɛ ben nyɔk ɛ set up. Gɔaa kɔn kɛ mal kiɛ gɔaa kɔn kɛ wee den ɛ jo̱o̱ny ni kuäär kɛ ko̱r ɛn täämɛ kɔn Nuɛri. Ko nɛmɛ ɛ thiec bi kɔn a thiec kɛ jɛ mi canɛ ben kä rest kä sɛk kä ŋa̱t di kä discussion mi ciɛ nɛmɛ. Gɔaa ni ɣöö dee nɛ tɛɛri ko̱r ɛ canɛ rɔ mat ɛ gɔaa kɛ jɛ dee nɛ thiec ni mɛn dee kɔn luäk kiɛ guic kɔn ni ɣöö dee kɔn loc kä mal. Ɛn ca kɔn kulɛ nyuɔɔr wi̱i̱ dɔmɔ ca kɔn kulɛ ca thokdan kulɛ yiɛn kɛ bi ca ci kɔn kulɛ lony. Ɣöö kua kɔn lɛ juɔc dɔɔr. Ɛŋu gɔaa thi̱n nɔ kɛn te rɔ̱ɔ̱n. Mi guic i̱ ben wi̱i̱ yɛt ɛn tämɛn ba loc ni riɛk kiɛ ba moc ni kɔn kɛ mi dee kɔn ko̱r tɛr kɛ jɛ. Ko jam puɔ̱ny bäkɛ ni kä video kɔn gat kui̱ ruac. Okay, kän ŋän yani kɛ carɛ mi nan carɛ ŋän tämɛ. La kɔn Nuɔrɛ la both kɔn juɔr. Run nɛ muɔl ban juɔr ban yɛ la nhiam kä juɔr mɔnɛ jɛn bi kɔn lär kä duɔr. Wur yal wi̱i̱ yɛt ciɛ wä yin a di cuɔ̱ŋ yɛl yɛ den a cuɔ̱ŋ yɛl yɛ but cäŋ yan can yan succeed cɛ jɛ rap mɛn dee la kuɔran. Tɔŋ dee te nɛn jɔw Nuɔrɛ ci lɛ Nuɔr mɛn tɔŋ mɛn dee te jɔw rɛ dee kulɛ both. Kɛ guey dee kɛ ta̱a̱ nan yi bee jɛ tämɛ. Kɔn tanɛ mal ŋuan. Te la nak kɔn thin yan mal la di yan kɛ lar yan mal Jubɛ yan ni lar mɛ dan ma gar mɛ car ma kul nɔk raar. Ci na liw thin na dial ko ba gar mɛ car nɔk raar. 2016. Kä dak kä kɛn ja̱ŋ. Ŋän kɛ carɛ wi̱i̱ yɛn mi ɛ ben dee moc ni kɔn mi luäk ni kɔn den tɛɛrɛ ko̱r gar mɛ car. Kua naŋ ni kɛn kuɛ tɛɛri kɛl kɛ mi go̱o̱r kɛ. Ko gar mɛ car jɛ jɛn ba moc kɔn destroy kɛn. Ciɛ ram kɛl na dee nään Nuɔr kɛn dial cɛt. Wi̱i̱ yɛt mi luäŋ yɛ ruac kɛ wur yal wi̱i̱ yɛt kɔn muɔc ni kɔn ti kɔn ba luäŋ ni kɔn nyin kuur. Ba lar kɛ ruac malä kua lar kɛn ji̱ union cal union wal cal di ni kɔn kuar kɔn. Kua Gat Macar kua luny kɛn kiɛ yak luny kɛn. Nɔnɔ mi go̱rkɛ. Bu yɛt bum ni kɔn ko jak moc kɔn mi ban tɛɛr ko̱ran. But cɛ jɛ ram na dee kɔn bo̱th run rɛ muɔlɛ. Bɛ te ram mi te mi nhiam. Mi te Gat Macar mi te mi alɛ rɛ kɛn. Tɔŋ wur yal ma biɛ gɔr ta tekɛ kum mi dit. Tɛ wur yal dhiliŋ na tekɛl jɛ. Ma biɛ cäŋ ma tɔt lar ba jɔ dhiliŋ luny jɔw. Ko thil nɛy ti tɔt ba nä na mɛni nya kum la ciek Gat Macar. Ruac kɛ nɛy ruac kɛ ay ɣöö ba yɛ ɣöö jɛ tenɛ tenɛ nɛ tenɛ nɛ kɛ lek wa nä nɛ na. Nɛy tɔt ma a li̱p a do̱n kɛn kua̱r kɔn a tɛɛr ɣöö nɛn tɛɛr ni cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Den wi̱i̱ thil ja̱a̱ŋ ni dee kɔn juɔc kɛn cäŋ bi te riɛth nhial bä ya ɣöö ni ma juɔc kɛn. Ay ɣöö mɛn ay ɣöö mɛn kua̱r kɛ tinä. Ɛ jɛn ɣöö mi nhɔk ɣöö dee kɛ gɛr dee kɛ gɛr dee ben kua̱r kɔn. Ca ruac nɛn ti kɔn te Jubɛ a dee liŋ. Ciek Gat Macar a ruac dee liŋ. Gat Macar puɔ̱ny a ruac dee liŋ ko jɛn te luaar. Ko nɛ wee thilɛ kumɛ. Ɛŋu mi ŋäth kä Kiir kä jɛn ɛ ka̱n nɛ diaal kä Kiir. Ba wä naŋ kɛ ba wä ka̱m raak kɛ ko̱r na dee di̱i̱t wä kɔrɛ. Dhɛn mi yɛr nyɔk wä kɔ mi dan mi a lueek Gat Wec Duel yɛr nyɔk wä rɛ Jubɛ. Mi a yiɛn. Thil ruac Gat Macar nɛ liŋ mi dee kɔn kul näk ko̱r Gat Macar luaak. Ban ko̱r an ban i̱ tɛɛr. Bum ni yɛn kä wi̱i̱ yɛt ko jam kɔn muɔc kɛ mäc. Ruac malä muɔc kɛ a päl ko kɔn ŋuɛ la lat malä. Yomi kɔn ila lan mal. Ja̱ŋ mi a mal nhɔk kɛn ma kɔn wän mal wän mal wän yɛ nhɔk bä. Yan mal lan dian kɛ lar nuɔrɛ kɛn la lar kɛ mal kɛn bi lɔ jɛn ɛ ya ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö nɛ wee da ba dä lan mal. Ban lan mal ba kɔn näk jɛ ja̱ŋ. Lɛl ɛ car thil ruac ɔ kɔn thil mal mi go̱o̱rɛ mal ja lɛl kɛ no̱ŋ kɛn. Mal ja nuŋ kɛ kɛn thil mal mi ban nyɔk naŋ kɔn mi ban kulɛ ɛ go̱o̱r kɛ mal go̱o̱r kɛ mal go̱o̱r kɛ mal. Ji̱ ram la go̱o̱r mal ji̱ ram mi a dhal ko̱r kɛ la ko̱r ruac ko go̱o̱r kɛ mal mɛnɛ kɛn ja nɔk kiɛ kɛn ɛ kɔn yan dual kɛ. Lɛl kɔn lɛ moc mal kɛ kɔn go̱o̱r nɛ wee mi ba moc kɔn ŋɔa. Wi̱i̱ yɛt mi luäŋ jɛ kɔn moc kɛ ŋɔa. Nyin kɔn ba ka̱m kɔn. Wi̱i̱ yɛt kä bia ruac kɛ jɛ yɛn ka nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tekɛ lɛl jɛ. Bia jiök kɔn nɛ la wun nɛy ti kɔn te rɛy Jubɛ ay wun an te rɛy Jubɛ. Ka i̱ ruac ka ay wun an te raar min an tɛɛr ko̱r. Ay wun an te rɛy Jubɛ ka lony min tɛm nɛ ciek Gat Macar. Gat Macar jɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r kä ruaadɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋuan kɛ. Dee ka nuɔ̱ɔ̱r ma dɔ̱ŋ dee jiɛl raar leader. Gat Macar nak kɛ kɛn ja nak kɛ kɛn. Ca kɔn bi näk kɛ kui̱ Gat Macar. Tämɛ tɛ nɛy ti ŋuan tɛ anä tämɛ Gat Macar ŋäc kɛ ya nanä. Ma tɛ luaak. Yak na rɔ̱dan kɛn kɛ kɔn thany ni wä ba kɔn moc duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mal mi wuɔr nyɔk lätdɛ nyɔk. Wuni lɛlɛ lɛlɛ pɛl duŋ ja̱a̱n lɛlɛ lɛ guic. Nɛ thuk gatkun ɔ guic yɛ. Thank you. Gat kui̱ ruac. Dee cuɔk ɣɔnɔ, dee cuɔk ɣɔnɔ. Ni ɣɔnɔ nɛ bum ni yɛn ko garɛ mal wä dee nyɔl wän mal go̱r. Kɔn lɛl kɔn lɛ no̱ŋ mal ja̱ŋ. Ŋu la no̱ŋ ni ja̱ŋ mal ba kɔn näk kɛn ɔ. 2013 ŋɛɛ lɛ ri a näk kɔn. Na kɛ mɛn cieŋ mɛ ruet. Ba ji̱ jɛ ba rɛɛr ba jiɔ cam kadu. Te jiɛ nɔn a lär kä kɔn. Kilitha yɛn kɛ thɔl. Yɛn mal nyɔk lät. Ca kɔn nyɔk näk. Yɛn mal nyɔk lät. Ca kɔn nyɔk näk. Ma kɔn yɛn ir mɛ yɛn kul dual kɛ yɛn teti. South Sudan lɛl ni lɛ dä. Da̱a̱n nɛ. Ban gat ban kɛ nyɔk cak nyɔk. Gua̱th ti kɔn a gat nuɔ̱ɔ̱r kɔn la thi̱n. Ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱r kɔn a la rɛy lɔkä. Kä ti kɔn a la rɛy ji̱ käny. Kuan kɛ li̱p a lo̱n kuɛ a gɔl. Jiö na gua̱lkɛ ka gɔlkɛ ka te rɛy dhɔaar kɛn. Thar nɛy di̱n kul te jɔw wee kɛn kua̱r ja̱a̱nɛ. Kua gat nuɔ̱ɔ̱r kua lɔ wa nhiam bi wi̱c nyieny dämanikiɛn. Pan kɛ pälɛ nɛy ti̱nä la ban bi yiëë ja̱a̱r ran kä rɛy buɔl ban ja̱l ja̱l dan la bi kɔn raar kä Thudan. Mɛ bia raar kä Thudan ni dan muc ja̱l rɛy ruɔp. La wiaa muc na pac ja̱ wä bä la rɛy a ka̱m gua̱dun. Kɔn lɛl ni South Sudan go̱o̱r ko te mɛ er mɛ no̱o̱ŋ ni South Sudan jɔw. South Sudan a ŋa̱r ŋa̱r. Kä tɛ buɔr diaal a la thi̱n ja̱a̱k. South Sudan lɛl ni go̱o̱r lɛl ni te pan. Män kɔn ka moc rit ni gua̱th ti bi wä thi̱n pal ni kɛ. Ma wa kɔn thuk kɛn ba män kɔn ba bi naŋ kɛn kɛl gat kɛn. Ŋäni dee cuɔ̱ŋ wanɛ. Wi̱i̱ yɛt jiö nɛnɛ ni ca thöny kɔn mäc. Ci lɛ mal mi ban go̱r nyɔ. Yat mal bi la dan ba gɔt kɔn ba ni wunä. Ŋäni thank you. Yɛ cuɔ̱ŋ wanɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Jimmy. Jimmy, ci ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn ɛ go̱o̱r kɛ. Kɛ ɣöö ruac ɛmɔ gɔaa. Ruac jɛn ɛ cak kɛ ɣɔw kɛ jɛ. Ɣän kua believe ni ruac ɛlɔ̱ŋ kä ti diaal ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö Ruac mi ciɛ lat la tëëkɛ ram mi bi rɔ pal piny liŋɛ jɛ kä bɛ wä lɔɔcdɛ. Kä cäŋ mi derɛ bay ni wen bɛ ŋɔ̱a̱ŋ a bɛ ŋic a jɛn a gɔaa kä ruac. Lakin Nuääri kɛnɛ wä dɔ̱ŋ ruac ithɛlɛ luɔt kä ruac di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä ti diaal a tɔ̱. You done a great job kä ti diaal ci lat. I think kä ti ŋuan ni kɛ gɔ̱a̱r piny thi̱n. Diri wee mi ruac i̱ bä yɔɔ mi ci biɛt diri nyɔk wä ruac i̱ yɔɔ bä. Bi tɛm guamɔ ni ken yɛ lar ji̱n jiɛn i̱ tɛn in guamɔ ko ti ti gɔw ti lat di. Tëëkɛ nɛy da̱rɛ ti ci luäŋ a nööŋ. Nyakumɛ. Yɛn luäŋ a nööŋ kä mi cuarɛ Tut Dhual, Tut Dhual, cini luäŋ a nööŋ. Ɛ nɛ ti yɛn yɛ luäŋ a nööŋ kä yɛ ɣɔn dee yɛ nööŋ. Täämɛ ci Duɔ̱ɔ̱p Kueth, Duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ya, Duɔ̱ɔ̱p Kuɔth bi kɔn nyɔk mɔ. Moc kɛ riet. And then yɛn nɛ kɔŋ na kɛ ŋuan a täämɛ yɔ wee tɛ ram wä raar. Ba rat yɛn kulɛ nööŋ. Yeah, thank you, thank you, Jim. Welcome, Duɔ̱ɔ̱p. Gɔaa, cɛ yɛn nɛr yɔ yɛn nɛy diaal tɔ̱ te liŋ yɛn nɛy diaal. Ɛn cɔl ɛ Duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Cɛ ɛn Duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Oh, Duɔ̱ɔ̱p. Oh, Duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ya, Duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Kuɔth. Kuɔth, Kuɔth jɛn jɛ ku lɛl a ic. Okay. Ba dɛr a way, but ca lɛl a ic. Yɛ wä lɛ la yɛ jɛ. Ya, ɛn tëëkɛ nomi go̱o̱rä dee kam ji̱ gat kui̱ ruac. Kɛ jiɛmɛ kɛ Tut Kiɛɛr. Ala ɣöö nɛy ti̱ti̱ cɔal i̱ Jɛbɛni. Kui̱c ɛmɛ la kui̱ lɔɔkä kui̱c mi cikɛ. Ci nɛy ti la te kui̱c mi kam a kööp ni da̱ŋ rɛw cikɛ jiɛɛn thi̱n, cikɛ ben inɛ. La cikɛ ben kui̱ mɛ kui̱ jak kui̱ Bor. Kui̱ jak Tiɛɛr Gol. Yeah. So go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛy ti̱i̱t ɛ thia̱k ti̱i̱t ɛ te jɔk Tiɛɛr Gol kui̱c ɛmɛ. A ku ben ɛ kä Makuei. Ɛ wi̱cdiɛn te nhial. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ kui̱c mi rɛy lɔɔkä ni mi cɛ tekɛ ko̱r. So la kɛn diaal according information cɛ jek. Okay. Tämɛ go̱o̱rɛ jɛ mɛni ɛn jal ɛn wä ji̱kɛ wä kä kan kan. A tiɛtkɛ. La ɣöö cikɛ ben ɛ guamɔ. La ni kɛ last week ci kɛn ɛ tuɔk mi ciɛ jɛn ɛmɔ. According wɛ in ca lat. Ɛn mi dɔ̱ŋ dee wä ben kɛ kui̱ ko̱o̱ran ɛmɛ. Kɔn canɛ bi lɛ bɛl gan ma caru. Kɛ ɣöö tin canɛ li̱w kɛ kɛ ŋuan kɛ. Min dee kɔn ku lar in daa puɔ̱ny in ɣöö kɔn. Thilɛ gat mi dee lɛ li̱w walɛ. Mi dee lɛ li̱w dhɔran. Ŋuɛ̈tni kɔn kiɛ gaat kɔn dee ni pro nyɛ kɛ ko mi ci nɛy da̱a̱ŋ wäl ci kɛ rɔ luɔ̱ŋkɛ. Kɛ nɛy ti 30, kɛ nɛy ti 50. Kɔn dieth kam go̱o̱r kɔn ja̱a̱ŋ ci kɔn lɔ go̱o̱r tiek kɛ kumɛ South. South thilɛ kumɛ. Mi ciɛ mëë ca lat ji̱ keny cäŋ ɛ dan. Mëë ci na wä kä ba liɛt. Cäŋ mëë ci na rɔ mal wä rit. Cɛ tekɛ mi ca yiar. Kɛ jɛn kuk la gaak kɛ na kɛ tha̱a̱ŋ nath ɛn tämɛ ɣöö. Ci Mister Kɛc Ŋuɔ̱th in jiök kɛ ɣöö cu mac cuɛ nyɔk kɛ yat ɛn gua̱a̱r ci ɣöö ci kɛn dee ci na dee yiëth kɛ ɛn gatdi. Duŋni a kuɔn kɔn kä ɣa̱li. Kɛ ɣöö cɛ ku jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö nak kɛ na. Cäŋ ɛ dan ëë ci na wä kä Pajut. Thilɛ ja̱ŋ mi ci ben raar ɛn ɣöö tëëk kɛ ɣa̱l mi ca näk. Kä mëë ci wut cɔal i̱ Dak Kueth mëë cɛ jiɛɛn kɛnɛ wut mëë cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱cɛ. Riɛk Ga̱a̱cɛ ni cɛ tekɛ diet mi ca wä näk kä front of him. Kɛnɛ i̱ tëë jiɛɛn kä Pajut. La kɔn go̱o̱r kɔn i̱ ɣa̱l i̱ ci kɔn bi la go̱o̱r ɣöö tëëkɛ nɛy ti ba la wä jiök inɛ mɛ tënɛ. Gɔaa ni ɣöö tämɛ gaat ti ciɛ gaat lɔɔkä. Ɛn dhɔl lɔɔkä mi la lar kɛ wal ɛn ti ŋuan cakɛ cuath. Cakɛ cuath ni ɛn gua̱a̱ bikɛ ta̱th thi̱n ɛ walɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ mi ca tiec cuɔth. Kä ca yɔ̱k yɔ̱k ni tɔ kɔn ti la yɔ̱k yɔ̱k ni pi̱i̱ni ca kɛ töl kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ garɛ. Ana la wä dhɔriɛn ni kä lɛl wä cuɔth. Thank you, thank you, thank you. Ma thiecä ma dam ni ja̱ dam ni kuan ni a kɛɛr a ɣɔt. Rol mi dual ala wä Kuoth mi dual kɛ jɛ. Mɛni ji̱n bɛ dual kɛ jɛ. Kɔn ma dee kɔn yɔ̱ nhɔk ni mal i̱ ciaŋ ɔ kä nakä gaat kɔn kɛ mɛn kɔn. Derɛ gɔaa di mi ciɛ jɛn ɔ ni ji̱n derɛ yɛ jiɛk bɔ ji̱n is smart person. Thank you, thank you, thank you. Kɛ cum dagɔ. So ɛn jɛn dɔ̱ŋ dee lar yɛ. Kɔn canɛ lar di bat mɛn bi dee lar kä gar cal wi̱i̱ yɛt in ci ben. Cäŋ lar jɛ tëë kɛ pi̱th. Ɣɔk rɛc jɛ cikɛ Riɛk Macar ci kɛn wak rɛc kɛn ji̱ wɛc muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö ca bi näk Riɛk Macar kɛn ɣöö ba näk. It's up to them. Thilɛ kɔn ŋuthin. Kɛ ɣöö kɛ kɛn naŋ tɔ̱ run ba lɛ wä thiec ɛ gat ci duɔth rɔɔd run bɛ lɛ wä thiec ɛn ɣöö kä ram mɛ ŋu mɛ naŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ wut South Africa mi ca kɔn naŋ ɛnɔ kiɛ raan West Africa. Mi ca kɔn naŋ kɛ jɛ naŋ dan ciɛ naŋ 2016. Kɛ ɣöö mɛ dan the first time wer kä history kä Africa. Ɛn Riɛk Bol ci survive kɛ ciɛ mani ɛn Riɛk Macar kärɔ. Ɛ ɣöö tëëkɛ ciɛ man duɔ̱m buɔ̱m. So tin ci ja̱a̱ŋ ɛ lɛt kä kɔn cikɛ ti gɔw. Tabir Mashir, Tabir Mashir ran Mozambique mi dan ca naŋ wi̱c kä cua wä nɛk mi ca ciek de kolo ben kan Mandela. Of course. Ca lat, ca lat kä Zimbabwe, kä Mozambique, ca lat bä kä West Africa, the same thing. Yes. West Africa. Yep. Yeah. So ji̱n ala ɣöö mɛn go̱o̱r kɔnɛ, go̱o̱r kɔn ɣöö kɔn Nuääri mɛn na kɔn. Ɛ hatred kä kɔn kä ɣöö kɔn rɔ hate kärɔ. Ni kä day one ɛ dan ɛ tuɔɔk ɔ yan March ɛ 2013. Kɛn document ti diaal tɔ̱ ka thi̱n ɛ tɛ. Mɛ nɛy ti nyuur ɛ walɛ kä Jubɛ. Ti nyuur kɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö kua. Ku kɔn rɔ hate kɔn Nuääri kärɔ. Kä ŋot ɛ nakä kɛ. Ɛ ko̱r ɛ liŋ yɛn ɛ bi tuɔɔk kɛ jɛn from today. Ɛ wäk ɛn ɛ week rɛy Buli. Mi wëë Bul wä tiam. Nɛy tin bia nɛk kɛ ji̱ Jubɛ. Whether ji̱ royalty kä wut mi cal i̱ Kiir ba ji̱ näk kɛ kɛn ja̱. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn tämɛ Lɔw. Cikɛ Lɔw rɛɛ dɛɛr. Ɛ cäŋ mɛ ŋäc kɛn ɛ ko̱r ja̱ rɛy Lɔw kä mɛ cikɛ Lɔw rɛɛ dɛɛr. So ŋäc kɛn ɛ tämɛ lar kɛn ɛ cɛ thuɔ̱k ɛ duŋ Lɔw kä. But tɛn lɛl kɛn go̱r ɣöö bikɛ nɛy ti̱i̱ ti cɔal i̱ Bul ti bikɛn ɣöö ɛ hate. Yɔ ca kɛ hate ɛ Bul ca dhɔriɛn ca di, ci kɛn ɛ displace. Bikɛ ku loc kä gaat ni te kä Jubɛ. Kɔn mɛn go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö nyin requirement information in diaal. Ram na ka jiäkni kä kɛn ja̱. Ja̱ŋ ti tha̱a̱ŋdiɛn ti very honest people. Ɛn wut ɛmɛ la ta̱a̱ kä social media. My friend, kä tin diaal in te kä Jubɛ cikɛ Nuääri ba lat yɛ walɛ. Kɛ jur. But cuk bä nuɔ kɛ ca i̱ bi lɛl kɛ. Yeah, so, no, thilɛ ram biɛŋ, thilɛ ram bä ciöt mɛn cin. Okay. But kɔl lar yɛ kɛ tiɛ nɛy ti la ŋa jiök ji̱n la ka jiäk ni ba lar yɛ kɛ jiäk kɛ kä jur cin kɛ jiäk Nuääri. Kɛ tiɛ kɛ jur lo̱k kɛn kɛ. So mɛn ba lat. Ni message mɛ ca wä lɔ lar ji̱ mɛ naan kä ca lar nyɔk. Ɛ kɛn yɛn ko̱r cuarɛ lɛl tɛ dhɔrun bä. Ko yɛn ca yɛ head to mess. Ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛ ni ɛ UN. Kua luɔ̱ny ni rɔ dɔɔr mi cia ŋa̱c ɛ ni ɣɔ̱ŋ wecɛ, kɛ ɣɔ̱ŋ wecɛ jiɛk already. Mɛn dee lat kɔn opposition ni diaal. Kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö mi ca ji̱ jiäk ɛn tämɛ ji̱n i̱ ji̱ raan dhɔa ca ji̱ päl nakä ji̱ kɛn ca ji̱ jiäk i̱ ji̱ raan ŋu nakä ji̱. Cäŋ ni ɛn bul in ti̱i̱n tämɛ cɔl kɛn kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Kä Mayɔm thilɛ ɣa̱c ɣöö mi te thi̱n ɛ yäŋ ti ɛ cäŋ ɛ ji̱ ram kɛl. Cɔl kɛ ji̱ raan government. Kä cɔl kɛn kɛ tämɛ cikɛ gua̱c kɛ kɛn tämɛ cɔl kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Kɛ ɣöö kɛ Nuääri. Mayɔm ŋi̱i̱cä. Mayɔm dämɛ tɛ ta̱a̱ nanä. La liŋ ɛ ba wä ɛ wa bul ɛ tekɛ nɛ mi la bɛl kɛ nɛ bul. Kä bi tiw wä ŋän dhol bi tiw ŋän dhol lenä. Kä bi tiw la kuar kɔ ti nhiam ti tɔ ti dir rɛy nuɔrä kɛ gaat bulä. So mɛ yi mi yi mat kɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Dhɛn ko̱r bɛ rɛ rier ni. Bɛ rɛ rier gaat nuɔrä kɔ rɔ di nɛ kɛn bar na. Mi nhiam kä kɔn mɛ an päl mi di mɛ an päl mɛ an päl ko nɛ bɔl kiɛ nɛ le kiɛ nɛ ji̱ ka̱ny kiɛ nɛ ŋɛ dɔa. Mɛ wan yɛ päl mɛ wan lät ko nɛ nuɔr. Wee dan bɛ cuɔ̱ŋ kä gat kɔn bi te kä män kɔn bi rueth nɛ gɔaa. Kɔn nɛ wä rɛy bul mɔ kɛn ca go̱r ɔ bul ba pɛr tɔ̱a̱ŋ ko bul mɛ a pɛr tɔ̱a̱ŋ kɛn. Ni nuɔr de kɔn de gak bul kiɛ nuɔr de ra nyin kɛl gar bulä de bul de kä ɣɔr kɛn ko kua go̱r ɔ purtha kɛ bul ba ma rɛy na. Ko mi te kur kä bi ti wä nɛ te bul thin. Ko kur bi ti wä la te tur boro ni mi ne tany ne ni ma. Tur boro ni thin lakin te thar te thar dhar. Mi kur mi bere. Bi ti wä mi a däk mi bi ti wä te pi. Iŋay. Bi ti wä jɔlɛ car kɛl car an jɛ ida lop bi kulo rɛy bi ti wä. Pemɛ yier pemɛ yier mi wukɛ wä rɛy kumɛ mi wa kur wa tuɔk ni wä ba tuɔk rɛy bi ti wä kɛn mi wukɛ wä rɛy ti ram bi bɛ raar. Gɔaa ɛn tämɛ ɛn bä yɛ ba̱ny piny tiɛ mi go̱o̱rɛ message ta̱a̱ kɛ last point de lat mess kɛ bä yɛ ba̱ny piny cä tekɛ conference dɔ̱diɛn bä wä thin. Gɔaa lat. Go ahead. Mɛn point last point in go̱o̱rɛ de lat kɛ gat kui̱ ruac ci nɛ rial kɛ de nɛ jɛ kɛ nɛn cɛ gɔaa ko ca bɛn tëë ti gɔw ti ci ɛn kɛ bä lat ti cɛ bä nhɔk alɔŋ. I have really very inputs kɛ yɛ tin ci ɛn kɛ lat. Last point ni mɛn go̱o̱rɛ de lat message. Kɛ ta̱a̱ in ci ben kɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛn ŋuɔ̱t a focus ni kɛ SPLA-IO. SPLM-IO kɛ ta̱a̱ in lät ŋɔak kɛ jɛ. Message in last ka. Ɛ ɣöö nɛnɛ IO Lot ɔ kɔn ji̱ Western world ɛ tini. Ci kɔn lat la lat kɛ na ci kɔn luaŋ kɛ lɛni. Kɛ wee in lat jɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö mi dan cikɛ ben guandit ni lɛw caŋ. Ciɛ gat kä mɛ cak lɛ ben kɛnɛ Par Kuol ci gat mɛ car ben. Jɛn a i̱ ɣöö lɛt kɔn ɛ kä la ben ɛ naŋ ni yio̱k kɔn raar. Kɔn ji̱ Western world, especially kä Europe, Australia kɛnɛ US kɛ Canada. Message in di kulɛ thop jɛ ni kɔn thilɛ in thilɛ mi la wi̱i̱ a lat kɛ individual a ben ɛ kam kɛ yio̱w cɛ wut mi cɔal Lɛw Caŋ diɛ yɛ loc jɔk kɛ apple quarters mi gɔaa kä mani kä kɔn. The same thing gat ciɛ gat ma car kɛnɛ Par cikɛ ben cikɛ yio̱w di nyuan bi nyɔk naŋ raar. Kɛn di diaal tɔ lɛ kɛn wia spend la kɛ wia spend individual. Ca kɛ wä lat kɛ kumɛ ca wä lat ni kumɛ kɛ. Kɛn ben gɔrɔ kɛ ku kɛn ci kɔn ŋa̱c kɔn ca kɔn ŋa̱c kɔn Nuɛri within Nuɛri kɔn Nuɛri kärɔ. Leadership ci kɔn ŋa̱c kɔn youth kɔn rɔ against one another ci kɔn gɔrɔ kumɛ. Correct. Kɛ kumɛ mi wa wä lat kɛ pany nath. Ɛ thil principle objective la lat kɛ duɔr ba duɔr ŋa̱c ca duɔr luaŋ. Ko mal kul gan ma cal nyuur kä duel thin ɛn tamin la house arrest. Ɛ jɛn ila yop ɛn ɛ thɔl ɛ kɔn kɛ ɛn nɔmɔ ciɛ solution. Ɛn wi̱i̱ yɛt mi cɛ luny jɔk. Wuni cuan ni tet kɔn lɛ thup. Tɛm kɔn kɛ wi̱i̱ yɛt. La yow. Wi̱i̱ yɛt a lɛr kɔn mɛn cɛ ben jɛ kä US mɛ nɔŋ mɔ kä US ɛŋu, ɛŋu cɛ ben thiec kɔn, ɛŋu cɛ jɛ kɔn mɛ bi kɔn luäk. That's fine. Ɛ jɛn go̱o̱rɛ message go̱o̱rɛ wä nɛnɛ bä ben kɔn gat kui̱ ruac kɛ jɛ message mɔ. Ko cɛ thop ala question kä social media, lakin it ciɛ loc kɛ puɔn köli, it was an insult. Cal go̱o̱rɛ wä bal nɔk mi ca lat. Kɛ ni it gɔw ti ci duɔl lat. Okay. Wi̱i̱ yɛt in ta̱mɛn mi wudun wi̱i̱ a ben kɛ wee ca go̱r nɛnɛ bia yow naŋ raar ko ɛ platform mɔ. Ɛ platform mi la ben cam ŋɔ ni kɔn kɛ. Ɛ wulɛ wi̱i̱ yɛt lot dɔ ca rial kɛ ɛ group mi tɔt kɛ nɛy din kɔn ti puɔ̱ny gat kɛ mɛ car wä nɔn na gɛrɛ nɛ kɛ Nuɛrɛ. Thilɛ mi ŋäc kɛnɛ nɔni geri ni kiɛn. Ba kɛ wä luɔ̱ny Gat Macar gua̱n ti nyuur kä thi̱n ba tetdɛ kä tet kä ciekdɛ ba tetdɛ kam jiliŋ ba tetdɛ lɛl di kɛ ŋu, that's it. It will end up with the same thing. Thilɛ mi ban lɔŋ lɛ mi cɛ ben. Kɛ wecɛ mɛ agenda powerful wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, thilɛ mi dɔ̱diɛn dee kɔn luäŋ kɛ jek ɣɔl kɛ atrocity ca lɛt kä Junub kɛɛliw ci kɛn kui̱ ŋäc kɛn ŋɛ mɛ mɛn kiɛn ko kɛn tekɛ channel di guic kɛn nyiŋ thɔɔth nyiŋ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛ ti ci kɔn kɛ guic. Ti kɛn la guic iŋak ɛmɛ ca näk ɛnɛ ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛnɛ ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛnɛ. Ɛn tɛmɛ liɛŋä nööt bɛ ben kä Midwest ɛn guamɛ kä Nebraska. Gua̱ndan in ti IO in ti ga̱a̱c cɔk cɔk thi̱n mɛn ci rɔ yal kɛn ɛnɛ thilɛ mi ba la rɛy Nuääri except ba liɛm ni riɛk cäŋ in cikɛ li̱w kɛnɛ Salva Kiir. Banɛ rɔ kulɛ mat. Kiɛ ɛ Riɛk Macar wi̱i̱ kɔam mi kui̱c kɔn cäŋ in bɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kä kɔn diaal ɛn täämɛ ɛn Junub ɛn South Sudan thilɛ kɔn thi̱n kɔn Nuääri ɛn täämɛ ci kɔn ji̱ kɛm kɛ ci kɔn ɛ kɛm. Kɔn refugees of association ba luäŋ ni kɔn. Ɛn gaat ruacdɛ ti yɛmɛ thi̱n yɛn gat tɔt mɛ ala duɔɔp. So ni message in pac in nööŋ ɛn täämɛ nɛmɛ. Cä liŋ a little bit in duɔɔp. Kä kɛn dhɔl tin kɔn ila ti kɛl. Ɛn jɛ bɛ puɔ̱nydɛ cɛ man rɔɔdɛ kɛn bɛr pa̱nykiɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kɔn nyɔk. Very correct. Kɛ jɛ bɛ kɛl. I'm very happy ɣöö ci nööŋ kä live video. Then I was thinking that ɣöö di report tɔ di thop bi yɔ. And thank you for information. And min lar yɛ yɛn ji̱ America. Ci wi̱i̱ yɛt bä kɛ bi kɔn bi moc kɛ gɛrɛni ci kɔn moc cäŋɛ 50, cäŋɛ $5. Ca banɛ kɛ kamɛ cɛ kɔ lar mɛn ca tha̱a̱ny kɛnɛ kumɛ America. Either ba luɔ̱ny ni rik luɔ̱ny ni jɛ Riɛk Macar ba lat before kɛn ni jiɛn. Kɛn ba moc ni jɛ kɛ gua̱l ba logistic ba lat thin ba kɔn moc mec ban bɛ lar kɔn ni ca kɔn luäk kɛ nɛnɛ. Ca kɔn moc kɛ gua̱a̱ banɛ wä nyuuth thi̱n. Ko ci ɣöö ŋa̱t ɛ ɣöö America la jiök ni ji̱ wër kä ŋakä mɛ ci ni cooperate. Dee cooperate kɛ South Sudan, dee cooperate kɛ Ethiopia, dee cooperate kɛ anywhere. Gar ci ɣöö nɛnɛ ba ben naŋ ni yio̱w kä kɔn. Bakɛ wä nyɔk ɛ cot rɛy jäŋkä kɛn yio̱w kɔn. Kua kɔl wä nyɔk ɛ näk kɛ kɛ. Gar daa kula dɔr mi dee tin ni dee kɔn ti thin ɛ for how long gar? Ɛ how long dee kɔn ti thin ɔn ɛmɔ? Kar komi cikɛ wec ɛmɛ jäl, wec wä ni kɛ border Russia ni ka Anchorage. Kɛ cäŋ kɛ state la kam ni kɛ $10,000. Kɛ cäŋ i̱ cikɛ lo̱c jɔk ci lɛw caŋ dun ɛ wiak kac raar kä kumɛ cɛ wä yam rɔɔdɛ piny kɛ kɛ. Kɛ cäŋ i̱ ci ni ti lo̱c jɔk ca wä juɔ̱ny ni general kɔ raar. Kä Pagak. We cannot, ci kɔn dee follow ni the same idea mi ci gua̱ndɛ rɔɔdɛ rialikä nɛnɛ. Ko thuɔk mi cɛ rialikä ba kɔn lɛl Gat Macar thuɔk pic. Kɛn tɛm mɛ gɔaa ni mi ci Kuoth jakä ca ber dee kɔ lar mɛ ma thɔk mɛ lo̱k ɣöö dee kɔn nyieny kɛ ja̱ŋ jɛ mɔ bi kɔn ja̱ŋ joc kɔn Nuääri ti lua̱ŋ ko̱rɛ. Ɛ cäŋ jiök ni ɣöö nɛnɛ dee a lar kɔn bɛ lar kɔn ni nɛnɛ ɛn mi pen ɣöö bia ja̱ŋ joc kɛ jɛ jɛ nɛ. Ka ko tin lɛt Gat Macar kɛn diaal kukɛ ɛn ap kä ɣöö thukɛ ni Nuääri kä kɔn diaal. Ko cäŋ ca jiök ya a ciany kɛ idea mɛ bɛ wä nɔ tëëkɛ duunɛ mi nhɔk mi guicɛ. Mi ca kam ɛ bɛ luäŋ kɛ nɔni ɛ bɛ kam kɔn kumɛ. Kä jɛ nɔ cɛ tetdɛ gɔaa ɣöö dee lat kɔn yes mi liɛ bɛ jɛ nɛ. Kä mi go̱o̱rɛ jɛ nɛ ɛ cäŋ cɛ kɔl thuk bä gɔaa ɣöö dee succeed kä mi cɛ succeed ɛ damage mi jiɛk. Kɛ very embarrassed cɛ kɔn embarrassed alɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ta̱a̱ tekɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn Nuääri tɛ ta̱a̱ mi jiɛk ci ta̱a̱ la tekɛ human being ni ti tekɛ wec mi ci kɛnɛ tɛr kɛ ko̱r yɛn cɛ kɔn thuk. Ko̱n ɛn wut ruac yɛ cɛ gɔl cɛ gar cɛ gɔl a thuk gar. Kum ni mɛ cɛ gɔl a thuk. Cɛ mi gɔl. Ka kim kiɛr ka. Ama ala wä ni ji̱n kä puɔ̱ny ala wä min lɛt kɔn kɛ duŋ ɛ jɛ riɛt ɛmɛ ci lar wä go̱o̱rɛ jɛ wä ŋa̱r ɛmɛ ba kɔn lar facts. Kɛrɛw. So Ani cuan bin thom ni yio̱w kɛ lat ilɛ kɔn a lɛni wän kɔn tɛmɛn bi dɔŋ bɛ bin go̱r yio̱w ciɛn tɛmɛn mɛ. I just wanted to see. I want to see wän ɛnɛ bɛ jɔy kä la video kä Congress ba thiec. Ɛ jɛn bɛ ŋa̱c jɔn ɛnɛ ɛ jɛn bɛ jɛ mi wä ti tëëkɛ secret meeting ti ca lat ci ɛ jɛn go̱r kɛ ni yio̱w kä kɔn ba bi go̱r yio̱w. Ba bi rom ni kɔn yio̱w kɔn ba kɛ luɔc jɔk ba kɛ kam individual people. Ɛ jɛn go̱r ma thiec go̱r ɛ bɛ ben kɛ ɛn ɛmɛ ɛn cuan yio̱w thop gar. Gɔaa ɛ question mi gɔaa ŋän dee tɛmɛ tɔn dee ku lar tɔŋ dee ku piny kɔ yɛ la wär nɛy tany ɔ yɛ thia̱k ba. So ŋän dee wur ruac wur nan yal ku yet nan kɛ lar. Kɛ riet ŋän kiɛ kɛ carɛ. Wur yal ku yet mi jälɛ jɛ jälɛ mi yal wä ai wä yɛ kumɛ wun. Yɛn ɛ kumɛ mi go̱r nɔ bɛ kumɛ dɔŋ bɛ gɛr. Wiɛt thil yio̱w di bia pɛr lɔm jɛ mɛ wur mi te luaŋ mɛ dat ni nan yiëë nuɔ̱ŋ ni dhɔr mɛ ni na America. Mɛ thany ni mäc ka dhɔŋ a thany ba kul ŋa̱c ɣöö wur mɛ ni wur mɛ lot ni ko ni party mɛ ni bɛ win kiɛ bɛ nuɔrɛ bɛ gaŋ. So mɛ thil mɛ thany kɛl kɛ kumɛ. Luŋ de kul kam jɛ ma bɛ loc jɔw jɔ. Dhɛmɛn mɛn nuɔ̱r yikɛ pɛl cɛ yɛ dhɛmɛn ɛ wal. Ni ɣän wi̱i̱ yɛ dee ŋäth. Kɔ nuɔ̱r te ŋuan la bo̱o̱th kɛ jur kɛn kä lek kɛ jur tɔ̱nɛ te a support kɛn kɛn ba wä näk kɛn. Ni wur yalɛ wuluny. Ni te mɔc support kɛ nuɔ̱r can bɛ jɔɔy. Ta̱ny jɛ näk nuɔ̱r wun. Hold on, hold on. Te ala cuɔl duŋ mi dee gɔaa di bɛ la dee ruac mɛ ko mi wa wä luny ni jɛ kɛ ruac ti ni yɔ den bu dɔŋ bi wä gaak kɛ. Duŋ mi di. Ŋän go̱rä bä wä piny. Duŋ mi di bɛ rɛy di, okay. Duŋ mi di bɛ rɛy di gat kui̱ ruac request dee ji̱ nɔŋ rɛy cuɔl macar. Ŋa̱c jɛ la ku argue kɛ all the time kɛ kɛn ti tini. So just I want to see you personal. And go ahead, go ahead, duɔp. Ɛ Jim. Kɛ Jim, ɛ Jim, okay, Jim, okay. Yeah. Okay. Ɛ jɛn duŋ wä yɛn a lat ɛ ko kɔn la muɔc ran support kä ram muɔc yan jiɛ yɔ run ram muɔc la jɛn ko kɔn. Ŋän jur ti kɛ mɛ kɛ carɛ thilɛ juɔr mi dee jɔ ŋa̱th. Rɛy South Sudan thilɛ juɔr mi dee jɔ ŋa̱th ko kɔn tana wäth ti ŋuan ti ci li̱w ko wäth ti la li̱w ɛ di. Ko kumɛ dan cä ŋa̱t ɛ puɔm bɛ te jur kɔŋ bar bi kiɛ rɛy. Jur rɔ na kɛn a ba thik rɛy ni dhar ba naŋ kɛn bi loc jɔw nyɔ. Te la jakä ni kɛ mi yiaŋ ŋäc ni ciɛŋ ni jaŋ kɔn la wä kɛ bä ta̱a̱ kɛ la i̱ ɣöö mɛ ni tɛt ni tɛt i̱ ka̱c rari. Tɛt tiɛm kɛ mi nan a lar jaŋ kɛn nɔnɔ a lar jaŋ ɔ bɛ ku bi ji̱ kɔn diaal mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä wi̱i̱ wä ben. Mi yiaŋ ŋäc mi nan a liw pɛl. Thi ram mi dee ŋäth kɛn nɛy di dee näk kɛ cross fire cäŋ ta̱a̱ rɛy ko̱r dee dä. Ko nɛy tɔ̱nä mi wa ku ŋa̱c thik rɛy dup na lärä bikɛ ka̱c raar nyɔ bar nyɔ loc rɛy dhɔriɛn. Tɛt ni nɛn ka̱c raar ma gaŋ ni nɛy kiɛn jɔw lo̱k ni lian a nä rɛy lɔk tiɛm ŋɛɛ kɛn ko nuɔ̱ɔ̱r bi ben. So kɔn lɛl ni lɛ pɛl kɛ jɛ do̱rɛ. Wur yal wi̱i̱ yɛt. Duundɛ mɛ party kiɛ lotdɛ ni kɔn nɛ ŋän nɔnɔ bɛ la̱r. Ja thäny kä diɛrɛ kä cuali kä US. Kuɛ thom ni buturu lan te biti kuɛ thom mi lan te pe lɔ pe diɛrɛ kä. Yɛ mɛ nhɔk rɛy South Sudan ko South Sudan wecdan. Tanɛ piny mi te liɛth. Bär moc gua̱a̱k kɛl bɛ thop ba kɔn luäk kɛ jɛ. Mi wanɛ ŋa̱c gat mɛnɛ jɛ kɔn moc mi ya kɔn luäk kɛ jɛ. Cäŋ kɔn ni pey yop ani pey. Kɔ ya kɔn go̱r nɔ ban te dɛy kɛn mäc. Ku yɛ thil yio̱w ba pɛr käm jɛ kɔ thilɛ dɔw mi dee kɔk yio̱w. Ja thop ni duɔr rɛy wec. Kɔ jɛ nɛ kuäär wec ja thop duɔr rɛy wec ma bɛ kɔa. Pinydiɛn tekɛ dap, pinydan tekɛ liɛth. Gua̱a̱k kɛl ɛ dhɔ bɛ na bɛ kum jiɔŋän luäŋä. Mi wa̱a̱ ten mi wa̱a̱ wi̱nɛ. Mɛnɛ bä ka̱m ji̱ mi la la̱r kɛ ɛ jɛn pɛl la la̱r kɛ na. Ni nɛn jaak luɔk kɛ do̱r rɛ kɔŋ. Wä Ethiopia wä ni la wäk ɛmɔ wa gɔany ni yɛ nuɔrä. Jiɔk ni na nɛy ti ni wuɔr kɛ luɔk kɛ tekɛ nɛ tekɛ nɛ tekɛ nɛ. So ma lɛl ɛ wä bi bɛ na lɛ gɔany bä. Kɛ wec ran kɔn diaal tanɛ piny. South Sudan mi jɛn ni kɛn ni den da ja̱a̱ŋ derɛ mar Uganda. Mɛ tanɛ luɔk mɛ a luɔr kɔn kɛ mäc ja̱a̱ŋ dee wä ni Uganda. Ko̱o̱t tämɛ kul wi̱i̱ ni kɛn. Nɛy ti kɔn kul a ga̱a̱c kɛ kɔn. Nɛy kɔn cuc rɛy dhɔran. Bi thiw ti na kɛ kɛm. Kä thil ja̱ŋ mi te thi̱n ti kɔn te thi̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä lithɛ ti na rɛy kɛm. Ca̱r mɔ ni guɛy yɛ gaar ca̱r mɔ ca̱r mi jiël ɔ. Kɛm di̱t na te bi thiw. Kä nɛy ti kɔn te thi̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Thil ja̱ŋ. Ni ja̱ŋ par yɛn tɔt ti kɔn. Kä jɛn 2023 ba yapta ba lɛ nuɔ̱ŋ kɛn ba puɔ̱r dhɔr wan thi ya da luɔp. Ba cɔl kɛn dhɔr yɛn. La cakɛ juɔc jɔw ko̱r wur yalɛ Apollo. Mɛ yi Apollo ni na juɔc jɔw ko̱r ya yapta ni a kɛ töl. Apollo mɛ ya käm piny. Kɛ wur yalɛ tut kɛ mi nan kɔn destroy jɛn tut kɛ, tut kɛ nan cɛ wur mi cuɔm. Mɔn ni thuɔɔdɛ ŋän mi car kä tut kɛ rɔ kɛ wi̱cä kä rɔadɛ. Tut kɛ jiök ki̱r nɛ thaŋ do̱r ti kɔŋ tinä. Cu do̱r moc mɛ bi wä nhial nɛy ti cuŋ kɛl Gat Macar. Ɣän bulä ni kɔ nhiam. La nɛn la kuany ni kɛ. Ɛ rier mi lar kɛ Tut Kɛw. Tut Kɛw mɛ jɛ kä Thudan mɛ kual noŋ dhɔran. Noŋ ɛ ko ba kɔn bi destroy kɛ jɛ. Mi yaŋ ɛ. Ko kɔn tämɛ yan te mickilɛ. Tanɛ kɔ upside ni te a dieth kɛ Malɔk Bat. Tɔŋ bi jɛ manɛ Nuäär. Gua̱n nɛ juɔr. Bɛ bubunɛ ŋä Nuäär. Bɛ kɔn na kam mɔ. Ci di ni jɛn ɛn Tut Kɛw lot nɔ thil. Ci di ni ɛn nɔmɔ jɛ mɛn ŋa̱cɛ ɣöö Tut Kɛw puɔ̱nydɛ thil mi cɛ face kɛ revolution kä Junub from Nyanya 1, Nyanya 2 SPLM thil mi cɛ jɛ bɛ ko mi dan lak ɛn ɛ gat mi ca adapted ɛ wut mi ca lo Umar Bashir. Mi ca yɛ adapt ni ciaŋ la cieŋi la kuany cieŋ. Ko kɛn tin jiäk diaal ji̱ la ka lɛt ko jɛn lɛ kuaŋ ni. Ko ni education bä thilɛ education, so cɛ bɛ raar opportunity mi cɛ ji̱n ala raan mi ken duɔ lat, mi ken duɔ lat. Tekɛ history ma wan ŋä ŋuɔ ruacdu. Okay. Kä Katum, kä Katum tɔŋ ya kɔc liŋ ɣöö te Nuɔ̱ɔ̱r ti nyieny kä Katum. Kärɛ mɛ liŋ ko in a nyieny Katum nä wä na ren nä wä na guic jalap. Kä kur mɔnɔ mɛ tɛr kä jɛ. Ŋän ta̱a̱rɛ kɛ tuɔm. Ramɛ datɛ tuɔc jɛ wur yal Tut Kɛw, Tut Kɛw yɛ jiɛn yɛ wä rɔy kuɔr jalap. Ɛn a jiɔ nɛy ti ba wä guic kɛl kɛ kuɔr. Ko kɛn keth yɛ bi te kamɛ bulä kɛn le. Wuc akɛ yɛr nyɔk mar thi̱n, wuc kä yɛr nyɔk mar thi̱n. Then yɔ nɛ yɛ na no̱o̱ŋ. Nɛ South Sudan jiɛ kä ko̱r yɛ kul no̱o̱ŋ rɛy ka tuɔm bi nyieny na. Nɔ Kuoth kɛɛliw ji̱ raan mɛ ji̱ ram mɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ. Kuoth la moc ji̱ ko̱ bi wi̱i̱t. Na yɛ ko̱r dupa̱rä, dupa̱rä ti ŋuan, dupa̱rä ti ŋuan. Wä na guic ni rɛy päm ni. Mɛ in a nyieny. Ɛ kɛn ɛ wä nään kä kä wä juɔc ni kɛ. Jalap yɛl go̱r kär na guic. Tɔ̱tɔ̱ ni bä te yɛ lat ɛ Tut Kɛw history te jiɛ. Ko̱r ka tuɔm ɛn in a thuk kɛ tɛ ni gɛth ti in a thuk thi̱n ɛ Tut Kɛw. Gɔaa ɛn ɛ jɛn ɣöö mɛn lat di mɛ correct ko ni tin ci kumɛ ben cam in term mɛ wut ɛ pay luɔcɛ a la bias. Yusuf. So kɛn gat, ya kɛn gat di ram mi thilɛ mi bec bec mi ci jek. Kä ca i̱ bi kam position mi ci mɛ naan kɛ wec mi ca rial kä ko kɛn ja̱a̱ŋ mi kam kɛ kumɛ, kam kɛ kɔn kumɛ ca kɔn advice ɛ jalap. Ɛ ɣöö kum mi wiee wä ruac ja̱ŋ, then bia luny jɔk. Ko ja̱ŋ nhɔk kɛ leadership mi cɛ lɛt kɛ lɛt. So ram mi thilɛ mi cɛ la̱t mi kɛn contribute. Kɛn ɛ tɔc ji̱ nyiɛth, kɛn ɛ tɔc kɛ ko̱l yaŋ. Ala nam mi ci Tut Kɛw mi ca naŋ ala adoption child. Adoption child ni caŋ lon wa cäŋ ala slave. Ko kɛn tin jiäk tin ci gaat ku kɛ dee lat kɛ kɛn bɛ kulɛ lat tɔ. Ko bi kulɛ train ko bɛ ŋa̱t kɛ lɛ. So wä nɛnɛ cɛ bi nyuur wi̱i̱ kɔam naan kɛ nyuur naan dee kɔn kulɛ pɛl kɛ di. Kä cɛ gɔɔy daan ŋäc, cɛ gɔɔy Nuääri cɛ ŋäc. Ɛ gɔaa. Ji̱n mi kui̱ci gɔɔy ci mɔɔri. Jɛn ni thok Nuääri ɛ ŋäc gɔaa. Exactly. Mi kui̱ci gɔɔy ci mɔɔri. Cikɛ dee lɛt kä mi gɔaa. So kä ɛn Tut Kɛw lot do tëëkɛ cuɔ̱ŋ. Ko thil contribution mi cɛ lat. Ɛ cäŋ cɛ mɛn cɛ power nan cɛ bɛ lat. Of course. Jekɛ jɛ kɛ wä nɛnɛ, ko ji̱n mi ji̱n guici jɛ. Ala kumɛ mi ca yath piny ci kumɛ dan kɛ tribal line ni ciaŋ. Kä lat jɛ kɛ ɣöö ɛŋa ŋic mɔ, ɛ ŋic dukɛ raan ci ɣöö what you know, ɛ ɣöö who you know. Ɛ ŋic dukɛ raan ɛ jɛn bi duɔɔr kulɛ jɛ kɛ jɛ. Ŋic Tut Kɛw kɛ ɣöö nɛnɛ ba kɔn bi yar kɛ jɛ, ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir kɛ ŋic dɛ kɛ jɛ. Kɛ tɔ̱ni kɛn tiɛn kɛ la tuɔɔk kum mi ci kum nɔ. Ɛ jɛn i̱ dee la nɔ, ɛn bɛ yɛ gat kui̱ ruac ci lɔc tɛth. Ɛn ma thiec jɛ bä la̱r jɛ bä jiɛn. Gɔaa tëëkɛ ŋa̱t mi, tëëkɛ mi dɔ̱ŋ dee mat, tëë mi dɔ̱ŋ dee mat yɛ nyɔk. Okay. Ya, ala ɣöö last week tëë mi ci rɔɔdɛ lat kä Burɛ Biey ɛn guamɔ. Tɛmɛ Arab kalɛ ni cikɛ ben wi̱c. Kä Arab kalɛ cikɛ ɛ nɛy tin jiɛl lɛt kɛ la wä cɛ rɛ yɛ dam pray. Okay, okay. Ala wä cikɛ duɔl kɛ gaatdi, cikɛ gaatdi Burɛ Biey ci kɛn ɛ ka̱m ɣɔk da̱ŋ ŋuan. Ala ɣɔk ci kɛn ɛ kulɛ ka̱m gaatdi kɛ ɣöö Tɔ̱r ɛmɛ la tɔ̱r kɔpä mi naan kɛɛliw. A wä kä nyieny göök nɔmɔ kɛɛliw, wä kä kɔp kɛɛliw. Bi ɣɔɔkɔ jɛ cam. Jɛn yikɛ yup puɔt ɛn gua̱a̱r ɛn tämɛ. Thop kɛn information i̱ cäŋ ci gatdä dee wä dee kɛ jiɛn ɛmɛ gua̱a̱r tɔt ɛnɛ. Cäŋ ba bä la ni do̱ri. La kɛn gatdä tin te kä Burɛbiey la kɛn ka jiök ina wen. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee yɛn lat gatdä dee na duɔl kɛ kɛn Arab kalam tin min te wi̱c. Mi ci thiek kɛ gatdä kä dee rɔ liak jɔk. Kɔn tämɛ kuɛ information la ka pass kä gatdä tin te Burɛbiey. So mi ciɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ di pass kä gatdä kɔn. Min dɔ̱ŋ kɔn te kɔn te wuɔr ti thi̱n dhɔran. Min banɛ lat ɣöö ŋa̱r mɛ ci ben ki yuɛthɛ. Gat i̱ kɔn kuël a thuɔ̱k a kɔn a ciɛ man kɔn a kɛ ca näk ciɛ ji̱n gat kui̱ ruɔc la ruac kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri ni ciaŋ. Tämɛ ɣa̱c ɣöö mɛ mi wëë kɛn canɛ drop. Ɛ canɛ bi gui̱ny ni ɣöö nɛmɛ i̱ ɛ future kä nation nan mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ society nuɔ̱ɔ̱rä. Kä riet in la lar kɛ ti riet mi ca puɔ̱ny in gua̱a̱mɛ mi la lar kɛ wun mi cɔal i̱ Gatluak Buɔ̱m Pal ɛn ɣöö yɛn civilian i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Bakɛ yɛ kɔakɛ bi da̱ŋ ni yɛn. Kä civilian kɔn bi da̱ŋ ni kɛn kɛ ɣöö ba kä kɔak ɛlɔ̱ŋ. Ciɛn tämɛ ɛmɛ ci gat ɛmɛ mɛ cɛ ben i̱ yuɛth ɛn tämɛ ciat ci na tekɛ ɣöö mi di̱i̱t la wä guɛc kɛ jɛ ɣöö cärɛ mi ɛn kumɛ Jubɛ derɛ pɛn. Yuɛth ɛ business. Ɛ ɣöö dek yɛn ɛ bi yɛn da̱k ba yɛ luäk kä rɔm ji̱th ɛ business mi di̱i̱t. Ala ɣöö ɛn tämɛ cia rɔm cia ŋa̱t cia United Nation cia moc kɛ ŋa̱t cia moc kɛ benefit. Tëëk employment ti ŋuan ti ba create kɛ kui̱dun. Kɛ ɣöö ba yɛ wä mi̱eth kɛ ti ciɛ kɛn dee yɛn kɛ cam dho̱rikun. So min ti jɛn thi̱n ɣöö kɔn kuanɛ ɣeec ni ɣöö a gaat kɔn kä muɔc kɛ kɛ kuak. A mi cäŋ bi na wä kä Jubɛ cäŋ a dɔŋ. A kɛ ci lɛ wä kɛ tetdiɛn. Duŋni ɣöö tëëkɛ ti dee lat ɛn tämɛ ti ca dee ci rɔt dee luäŋ kä ɣöö dee kɛ lat kä social media garɛ. Ti bɛc bɛɛc ɛlɔ̱ŋ, ti bɛc bɛɛc ti ci nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn ɛn a wuni tin ci li̱w. Ciɛ wuni ti dee mɛy forgot. La Tut Kiɛɛr ɛn lar Kim Kiɛɛr ɛ i̱ kɔn i̱ ciɛ nɛn ɛmɛ ciɛ thuk ca lan kɛ. Tëëkɛ dek ri̱i̱ni ti ca ba̱ny ni kɛ piny ɛn tämɛ la ɣöö dhɔn kɛn duël. Kä ci ji̱kiɛn cikɛ li̱w. Gaatkiɛn ka kä kɛm ni ɛn tämɛ ni ɛ ɣöö ŋut te dim thi̱n ɛ ca ŋäc. Ay ɣöö mɛ min thuk ɛ kɔn a walɛ thuk ɛ kɔn bɛ kɔn thuk. A bɛ lɛ wut jäŋä la duɔr lɛt ɛ bɛ wä yɛ ay ɣöö. Ay ɣöö mi tekä Jubɛ kɛɛliw amɛni leader kiɛn. Ɛ mi dee nuɔ̱ɔ̱ri lɛ ben thuk ɛ jɛ. Mi ciɛ ɣöö lot ni jɛ thuk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. So min te ni jɛn thi̱n kɔn ruacnɛ kɛ ɣöö bi nation dan. Ba nation ce̱tkɛ nɛy tëë ci da̱k mɛ thaar rɛy Nathir kɛn Wulaŋ. Thousand of children and elderly cikɛ bä li̱w. Kɛ ɣöö kuec tha̱a̱ŋ nath kɛn kɛn mec ben kä matar. Kɛn diaal thilɛ diet mi ci duɔth, thilɛ diet mi ci diet in tämɛ di̱t kɛɛl kɛn ci kɛn tɔ. Ci na li̱w mɛ thaar lɔ mɛ wal ruel. Gar kui̱ ruac. So ɛn ɛ jɛn ɛ dɔ̱ŋ dee lar nɔmɔ wä. Bia te mal. Mi tëëkɛ nɛy ti kɔŋ ti lɛl. Ciɛ ji̱n gat yɔal i̱ Cuɔl Macar. Cuɔl Macar i̱ dhɛn ni ku dam ni ka lat i̱. My friend. Wun mi cɔal i̱ Riɛk Macar thilɛ ram mi leny thi̱n. Kɔn wuni ti la ruac ti wuni ti a ci li̱w ni ciɛ wuni ti dee ci dee kɛ dee cikɛ dee mi näk ram mi dɔ̱ŋ dee wä päl jɛ run inyuan. Thilɛ ram mi leny kä Riɛk Macar. Kɔn wuni ti tin te mi wa kua kä highlight in tin ca lɛt kä Riɛk Macar diɛw jɛ la̱ny kɛn ji̱ kekɛ. Ɣöö Riɛk Macar bɛ tëk kɛn ti te te thi̱n. Ciɛ di wä ma ruac na kɛ thuk na dhɔ dɔ̱ŋ tëk mi dɔ̱ŋ tëk mi dɔ̱ŋ tëk mi nɛɛn gɔl kiɛ kua̱r Riɛk kua̱r Riɛk kɛ kua̱r support. Thilɛ ram mi leny kä ran mi la ka nɛɛn gut kɛ kɛ ruac gɔ̱a̱ŋ. Tëëk kɛ thikɛ reni ti ŋuan ti dee ti la jiɛkɛ. Kä la ka lat kɛ gan Macar wun ɛmɛ tuɔɔk. Ŋäc jiɛn 2015 ɛ dan ɛ lat kɛ pi̱th ɣöö tëë 87, 673 ti ca näk. Tëë ca capture alive. Gua̱th ko̱ri. Kä cu ja̱ŋ kɛ näk kɛ ɣöö kɛ nuääri. Kɛ ŋu mɛ ken Riek Machar kɔn refuse ni ɛn ɣöö cien buk Jubɛ kɛ ɣöö ca nɛy tɔ näk. Kɛn nɛy diaal tëë diaal dee la ka̱p gua̱th ko̱ri ɣa̱c ɣöö la ka pal kɛ gaat Junub. Ruacni na kɛ na kä front. Wurɛ päl mɔnɛ jɛn nak nɛ kɔn. So nɔmɔ jɛn nak kɔn duŋni ɣöö kɔn a kɔn ca näk kɛ tet a ɣöö. Yes. Keth ni jɛ ɣöö wut jäŋä ɛ wut jäŋä. Yes. So jɛn dɔ̱ŋ te thi̱n nɔmɔ thilɛ mi cɔal mi dɔ̱ŋ ciɛ min ca la̱t. Cäŋɛ dan ɛ ca lɛt kä bul gaatkiɛn tëë ca naŋ. Instead ni ɣöö dee wä la̱th ni kɛ thi̱n. Wa waŋ ni kɛ kɛn. Ɛ mi ci raan jiɛn ɛ walɛ ciɛ min ca näk ɛ commissioner kɛnɛ nɛɛkɛ. Walay gɔaa lɔ. So ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ la̱t mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Kɔn luɔ̱nyɛ ki ɣöö kuanɛ nuɔ̱ɔ̱r ni ci naan kuanɛ safe. Rɛy lɔɔkä mɛ cɛ da̱k ɛn tämɛ ciɛ mɛ cɛ da̱k ɛ Wuror kä cɛ da̱k ɛn Nyirɔl kä cɛ da̱k ɛn Akobo West. Nɛy diaal kɔn ci riwdiɛn ci bi loc thi̱n. Ciɛ cu nɛn yɛ mɛ ci da̱k kä Wulaŋ guɔ. Ɛn kui̱ yiër kɛɛliw luääk diaal tɔ̱r kɛ ba tɔ̱n ley thi̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱ mi tekɛ dhɔran kɔn wä. Duɔ̱ɔ̱p ci lɔcdä tɛth gua̱n wä ci cuɔl ma ca dress cuɔl ca head ko jɛn. La be la gɛw ni ciaŋ thilɛ gua̱a̱th mi cɛ gɛw thi̱n ko jɛn ci nero ci ne ni 5 years ago. Tëë ti nyi ŋuan ni ci lɛ ni ka rum thi̱n yɔm mi cɛ nɛn kä duɔl a mal attack kɛ wee jɛn ni I'm against everything ciɛ jɛn. But then guɛcɛ ni wee kɛn a jɛn an tin ti kɔn jɔɔdiɛn ci kɛ lɛt. Ɛn bɔ lɛn dunda explain mi lokä kä ji̱ kɛn mɛn ci luɔ̱ŋ kɛ lɛn ni lɛn ka explain cɛn ya lat a baŋ. Kä tëkdä. Ko ɛn cä rɔ yal kä ɛn mi go̱rä bä duɔr ŋa̱c lɛ ɛn a ŋäc kɛ pɛk de kɛɛliw thilɛ mi lɛ ɛn a nuthin. Ɛn a guic ɛ ɣöö cuɔl. Ata ci ram kɛɛl jiɛ ram mi te kurɔ kuɛth ɛ jak jak ni jɛ mi te ram a go̱r ben. Ci jɛ mi. Ani ji̱n cuɔl nɔkä jɛ ɣöö nɛnɛ duŋ mi dee yɛ nhɔkä dee yɛ gat kui̱ ruɛy rɛ kuɛth kɛ ɣöö go̱r ɛ. Bi mɛn guici in dee yɛ convince kɛ jɛ bi latä. Bi jiök mɛn lo̱k kɛnɛ mɛn mɛ guici mɔ kɛnɛ mɛ. So a ji̱n la gua debate is good. Nɔkä ɣöö nɛnɛ la kɔn argue, but lakin just come up and show me your ideas. Show ni mɛ nyun ni mɛ ŋäci mɛn ŋäci kä ɣöö na ɣöö kiɛ mɛ ŋäci kä gat mɛ car mɛ dee kui̱cɔ. Ko tëëkɛ ti dee lat ti cɛn diaal lat ni ciaŋ cɛ tha̱a̱ŋ ŋuani ti nyi ŋuan cä kɛ lat tin ŋa̱cɛ kä ɣöö mɛn fail mɛn cop kɔn stage ɛmɛ cop kɔn ɛ di cɛ tëë ti cɛ nyi ŋuan cä lat. Diɛw jɛ cɛ ti thin ni mɛ kɛ run nyi ŋuan. Ya na kɛ kui̱ cuɔl, kɛ kui̱ cuɔl ma carɛ. Yeah. Cuɔl ma car ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal ni ɣän ɛmɛ la ɣä ben disturb. Jɛn cɛ Riek Machar support ala IO. Kuɛ support ala gualɛndɛ. Okay. Yeah, kuɛ support ala gualɛndɛ. Ci IO mi gui yɛn la riɛrɛ na kɛ riɛrɛ na. Well, kä ci politic din ni nɔmɔ din. Dee go̱ri. Kä dee raan yua jiök ɛ ciɛ politic kam dɔ kɔn ji̱. Ala wä personal family. Kuɛ naŋ kɛ puɔ̱ny IO. Oh, okay. Kä cɛ bɔ. Ci kɛn Riek Machar support ala IO. Ku kɛn support ala dämandiɛn kiɛ gua̱lɛndiɛn kiɛ raandiɛn mi bi kɛn duɔ̱ɔ̱r jäkä jɛ mi wëë wa kuäär. Ciɛ ɣöö Riek Machar ɛ itek mi leny kɛn na thi̱n. Ɛn mɔ bi Riek Machar jek ɔ bi kɛn ɛ wä jek. Ɛ jɛ ɛn. Ɛ kä cɛ gɔaa gɔaa ni wä ci nɛy dress nɔ. Gɔaa ni wä ci nɛy advice kɛ wee man. But ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔ mɔ. Jɛn ta̱a̱dɛ mi tëëk ram mi dɔ̱ŋ. Information ni tin ci thop kä ɛn bi na lɛt jɔ diɛn ɛn bä ka̱y raar ci lɔc tɛth duɔ̱ɔ̱p kɛ information duŋ jɛpɛ nɛmɛ cä gua̱t tɔ liŋ tin in. Ɛ duŋ Arab kali nɛmɛ, yes. One of something mɛ. Yeah, yeah. Gɔw tin dee la duɔrä ci lɔcdä tɛth ɛn gat kui̱ ruac. Ya, gat kui̱ ruac, gat kui̱ ruac duɔr, na, ni, ti ni ti go̱r ben ɛn ta̱a̱ kɛ, cɛ tekɛ ni ti go̱r somewhere gɔl kä. Ya, ti kɛ ti ŋuan ti di ruac thin ɛn in, kim, lakin ɛ daa ci tekɛ ti kɔkiɛni. Kä ci nɛy ti ŋuan. Cɛ te phone conference. Every Saturday. Ala cäŋ ɛmɛ cä kam discussion. Ɛn raan, ɛ rɔ la rial ɛ kɛ cäŋ ɛmɛ. Attitude, attitude. Aywa. Yeah. Attitude. Attitude, kin kiɛɛr mi dɔ̱ŋ diɛ lar ɛ nyɔk ɛ mathi mi diɛ kɛɛr ɛ jɛ gaari. Ga kɔn gaari ŋu la tuɔɔk kä kɔn gaari. Ala duɔɔr mi tëë mi bi raan ɛ ben kɔk kä rol buny guam ce̱tkɛ Gambɛlɛ. A ci la jɔɔc ɛn ɣöö dee wä käp around Nuäär duunä tɔ̱tɔ̱ gaari bɛ jɛ lɔ̱ŋ gaari. Ala ɣöö ɛn tämɛ ci ɣöö min tuɔɔk ɛn tämɛ ɛn piny calɛ kɛnɛ wec calɛ di̱i̱m mɔ ci ɣöö thilɛ ti la nööŋɛ kɛ ju nɛy tɔ̱. That's correct. Cɛ la ben na kɔ kɔn la ka ben nööŋɛ kui̱c mi gaari kä ca ka kap kɛ kɛn gaari. Wow. Tämɛ mi ruac in kɛ gat ti la politician kä Gambɛla dapɛ ka advice ɛ ɣöö ce̱tkɛ mi pay lar in tämɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Isaac Gɔɔk. Tin cɛ la̱t kɛ kɛn kɛ run ti ti ɛ credit ɛ. That's true. A cäŋ thil mi bɛ cam thin rɛy website ɛn ɛmɛ. Ɛn min cɛ lat ba dhil lar ɣöö cäŋ ɛ dan cɛ nɛmɛ cɛ lat kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ ɛn video mi cɛ post. Cäŋ kan guic lay lɛ ɛn a go̱o̱r ɛn ɣöö tëëkɛ puɔ̱ny ni ti bä pik mi tëëkɛ puɔ̱ny kɛl mi ŋa̱cɛ ɣöö nɛmɛ dee liŋ ana dee kam raar and then ba lath. Ba lath social media kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ba wä liŋ ram mi dɔ. So min teni jɛn thin ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ lat. Forget about ɣöö ji̱ raan wec ŋu. But mi ciɛ lat ɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ pay bɛr. Bi nuɔ̱ɔ̱ri la wä tëkɛ jɛ. Kɔn go̱o̱r kɔn jɛn ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kä thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ jɔk thi̱n. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ jɛ la duɔ̱ɔ̱pdan. Lɛ dam jɛ a lat ɛ ciɛ man kɔn la a lat ɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ gar ɛ ciɛ jɛn. Cuarɛ mi ciɛ nɛmɛ cuarɛ ja lɛl mi ca naŋ ɛ jɛn gua̱a̱m ɛ dap ɛ ja riɛcɛ. Ɛ cäŋ cuarɛ ja nyuɔ̱th ɛ juɔr. Ɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. I like this. I like. Ko cirɛ mi ci ne ruac jɔɔdɛ. So anyway, for your information, nya dɔmac, but tekɛ show anyway by Wednesday. Kɛ primary hospital. So ti bi ni kɛ wä cop about whatever immigration business ŋu ŋu. So mi go̱o̱r an, you need to come di bi liɛŋ thin. So you can join that nya dɔmac, yeah, go̱o̱r primary hospital na duŋ Gambɛl nan ti jiɛk tin lɛ rot thin. Kɛ jɛ nɔmɔ kɛ ŋuak kɛ Nuɛri ni ba luäŋ banɛ kɛ luäk mɛ cäŋ ni mɛ cikɛ wä wi̱i̱ni kɔn kä ci kɔn kɛ lɛlɛt. So we will try, you know. Yeah, gat kui̱ ruac tëëkɛ ŋa̱t mi go̱o̱r. Ɛn gat kui̱ ruac dee luny jɔk bɔ mi cä wä loc kɛ, mi cä loc kɛ conference ni bɔ tëë ni. Hello. Mi go̱o̱r ɔ dee. Wi̱i̱ na bi jek ŋuɔ̱n a thi̱n yɔ. Mi wi̱i̱ na jek ŋuɔ̱n a bi luny jɔk. Mi go̱o̱r ɔ dee loc kä liŋ gat kiɛ. Oh, okay. Okay, mi wä tɛk ram mi ŋuɔk ni jɛ ni kɛ ŋuɔk ni jɛ. Hey, go ahead, go ahead. Ci wi̱i̱ bi ni liŋ, bɛ liŋ mi tëë mi dee dress ka. Oh, no, ca ya du, ca ya kam ji̱ kärɔa du, ala kam jɛ ɛ media dan ɛmɛ. Ruac kɔn thi̱n. Kɔn situation yan ɛ ben thi̱n, canɛ ben kä wot nɛ kɔn ɛ. Mëë dan yan ɛ kɔn dee piny. Kɛ tëë kɔn diaal tëë yi wä jɔɔc mi ci na wä kä Jubɛ. Täämɛ yin a luny jɔw. Kɛ ta̱a̱ in nak kɛ nɔ kɔn te tɛk ram mi, tɛk ram mi pal kɛ te di kɛ ɣän nɛ. Ɛ ji̱n ɛ ji̱ raan ŋa. Yɛlɛ. Ji̱n Kim Kiɛɛr. Ruacdu cuɔtdɛ la pakuth kä kɔn ɛ cieŋ ŋak. Kuanɛ pakuth kä opinion kä ŋa̱n ala ruac ɛmɛn ɛmɛ. Kä ca ɣän Gat kui̱ ruac mɔ min la ruac kɛ jɛ kä tëë tɔ gak kɔ jɛ bä. Ɛ raan kä kɔ bɛ cɛ nyal dhɔra. Mani gaat kɛ mani ŋa̱ni. Cäŋ yɛ ŋut dui̱r dee pa̱ny ca dee mi näk mi dee gi̱r raan. Thok duëë lanɔ. Ɛ göl bat kɛ thiath bi na ruac kɛ jɛ ba lar jɛ nɔ. Ɛn nɔ the same way yɛ ta̱a̱ tɛ kɔnɛ mɛn ɛn bɛ. Cäŋ ni kɔn ciën ɛn nɔ dee raan ni jiön ɛ kä yɛn ni ji̱n bɛ jiö raan ji̱n ɛ jɛ min la ti̱i̱ kɛ tɛɛr kɛ nɛy ti ŋuan. Ɛn mi lar yɛ wee yɛt cɛ bek lɔrä ci ben ni jɛn ɛ la bi jɛn. Ca rial kä kɛ ɣöö ni banɛ yɛ nööŋ kɔn diaal. Tekɛ connection kä leadership in te wanɛ mi ci rɔɔdɛ mat. Cɛ rɔ tak in nan tekɛ ko canɛ mat ɣöö wanɛ man ɔ kɔn diaal banɛ coalition government banɛ yɛ form. Kɔn mi la te kɔn Nuɛri la te kɔn kɛ problem kɛ wun ni. Mɛ kɔn ni manɛ ni oken man nan bi guɛr raar, man nan bi guɛr raar. Canɛ ŋäc wurɔ yɔl wä yɛ dɛ ciɛ kuany kɔn mɛ dan. Mɛ takɔ kä Pagak. Mɛ kuany kɛ jɛ. Mɛ wa wä kuany kɛ kä Juba, kuany kɛ jɛ. Rɛ bɛ cɛ te na diɛl thin. Ti ram mɛ canɛ dee bɛ wee kɛ wun cäŋ ji̱ rɛ mɛ cɛ liwet te di. Ɛ la jɛn kuɔr. Kä mani ni bɛk ɛn te di still advocate in on ɛ ran ayo. Kä kɔn diaal piny thɔŋ mani jɔrɔ la diaal cikɛ mat kɔn tɛn kor kɛ ayo. Mi tɔɔ kɛ a lai question. Banɛ lɛ wä mat mɛ canɛ solution danɛ mɛ jɛ. Kɛ situation danɛ na ni tuɔɔk kä kac kui̱ny wänɛ mɛ nan kä gari kɔn. Mɛ wanɛ wä la ni ti kä ina da banɛ gari kɔn di piny banɛ kɛ di lai ko nɛn kɛ kɔn nɛ kɛn. Let us appreciate o. Min ci, I mean, den kam appreciate mi den liak alɔŋ ɛ wur mi ɣɔr de tok gaŋ. Kɛnɛ community kɛ ti kɔn ni di ɔli cam ba lar. Mi ca ram mɔ nɔ. Let us act mi wä rɔ dhɔl wä kulɛ wä bɛ raar. Kɔn mi te kɔn kɛ ram mi ŋäc ŋɔa. Ala bä ɛ ma dun thin thi ram mi dee lɛp raar rɔ la ni nan. Kɛ yɛ tan te ji̱. Ni due respect la kam ji̱ kä kam Bertu. Kä tiara. Kam i̱ yɛ kɛ ŋäc ŋɔaani kɔ mi ci na dial nyuur kɛ den ŋɔa ku discuss kɛ ŋɔa. Cu tieŋ wä ni kɔ dɔk ŋaani pal ni jɛ. Lan ni nuɔr kɛ liw kä wä ni kɔn dial ban ruac ɛ lap dor kɛn. Ni nan tekɛ ji̱ käny ni min lɛl kɛ ɛ gar ti kɔn ni a diɛn lɛl. Ɛ kuany kɛ naath. Wuɔc kɛ gal, wuɔc kɛ dee gal wä lɛw. Kɛ ti nhiam ko̱r ɛ wuɔc kɛ jɛ. Ɛ other politics to destroy. Pɛn adä. Mɛ wen ɛ wä meet kɛ jɛn wä yɛn nɔ ba lar yɛ face to face yɛn. I care nobody. Bɛ lar yɛ bɛ jɛ kuɔr ma tɛn iri nyuur nɔ. Ka luɔlɛ wä kɛnɛ kaŋ ma kanɛ. They are good to sit kɛ White Army for time being. Mɛn ɣöö cikɛ di mɛ thuɔ̱c Gat Macar bɛ raar. Mɛ ka mɛ kekɛ ni jiɛn ɔkɛ mɛ te mɛ yan dɔɔt ti ɣöö loc kɛ kä kumɛ ɔ jɛn den dɔɔt lɛl. Mi go̱o̱r kɛ te di ɛ yɛ nan kɛn dup bur bi yɛ nan. Te nan wä ram ɔ mi ci raan dee no̱o̱ŋ. A bi tɛk nan min wä kɛ legal kɛ doctor na bikɛ ben kɛ ba ŋɔani thany kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Ni wä yet yan ɛ dee bɛ lɛm. Kuanɛ bɛ lɛm ni gar dhori kɔn. Especially gar Nathir diaal kɔn nyuur kɛ kɛ wä yet. Ɛ kɛn ni bath kɛ kuɔrɛ kɛn. Kɛ lualɛ wä mɛ yiɛ pälɛ di kɛ wuri ala kaŋ ma kanɛ mɛ ikurɛ dan di tɛr. Mɛ yikɛ jal kɛ pua̱nykiɛn rɛy cieŋ dee. Dee kɛ bɛ luith. Dee raan bɛ luith cäŋ gɔpɛ kɛ dee naŋ ni gua̱a̱r bɛ naŋ thi̱n ɔ. Gɔaa ta̱a̱diɛn kɛ ɣöö bikɛ te thi̱n. An min ram min bɛ̈ɛ̈lä yɛn dee tur ni ɣöö mäc dee kɔn. Ɛ cɔl ɔ ro̱o̱dɛ ram mi ŋa̱c ɛ ni gɔaa wä mɔ leader. A ɣöö ba mäc wä pa̱a̱th thɛr jiɛɛn ni ba kɛ bä wä nyɔk no̱o̱ŋ ni a do̱r. Ɔmɔ ta̱a̱ kɛ lo̱ opinion kɛ duet tur. Mɛn di tɛmɛ te kɔn ruac. Ca yɛ go̱o̱r ɔn ruac ɔ. Maki ruac ma a ji̱n ram mi gɔaa ma a ji̱n ni te wini. You cannot do that. But duet tur is does not, cɛ role na ŋäc bä. Duŋ mi ŋäc role na. Kä mëë di kɔn yɛn mëë yakɛ kä mëë dan. Tɛkɛ tɛ yar ma yu bok kä Nathir again la bok kä nɛ Wulaŋni. Mëë dan mëë ma cäŋ ni group of 60. Ni di jɛn jɔk. Kɛ 30 people ma yikɛ nyuur rɛy ma yikɛ kɔn. Ko ɛr space ma yikɛ kɔn. Tɛk ram mi dee. Ŋu ciɛ thiec kɛ duɔ? Ŋu ciɛ thiec kɛ puɔ̱ny? Okay. A ta̱a̱ bɛ ci wä ji̱n bɛl i̱ duet tut kɛ duŋ mäcni. Mäc tëë kɔn cakɛ bɛ luɔc jɔk kä te duer thi̱n. Kä mäc ɛ tɔ̱ mɛ ka̱pɛ kɛ Nathir. La mäc ti di̱t kiɛn diaal cakɛ naŋ a ɣa̱c ɣöö. Cua Ɔ, cakɛ naŋ a ɣa̱c ɣöö kä ɛn a ɣa̱c ɣöö nɛn in te wän ɛn min te wän ɛn min in thok col min ji̱n la bɛl jɛ bä. Ŋäc yi mi tuɔɔk yin ciet yi dee thiec na. Ɛn ɣöö kä mɛ kuakä pal wä mɛni gathni tɔ kual ɛn naŋ. Ɛn in